Бүгүн бүгүн биһиги Чурапчы нэһилиэнньэтигэр оруобуна дьэ тыа хаһаайыстыбатын күнүн бэлиэтиир, тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин күнүн улуус үрдүнэн бэлиэтиир күммүтүгэр биһиги оройуоммутугар, улууспутугар өр сылларга бу эйгэҕэ үлэлээн, хамсаан, бу эйгэ сайдыытыгар бэйэтин бүҥкэ кылаатын киллэрбит Дмитрий Дмитриевич Ноев туһунан кинигэ тахсан турар. Ону дьэ үрэхтээри кэлэн олоробут. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын түүлээх үлэһитэ, тыа хаһаайыстыбатын республика тыа хаһаайыстыбатын туйгуна, Россия чулуу дьоно бэлиэ аат хаһаайына Дмитрий Дмитриевич Ноев туһунан Ахтыы кинигэ сүрэхтэниитин аҕалыыбыт. Сүрэхтэнии дьаһалын мин бэйэм ыытыам. Мин бу Дмитрийдиин, Дмитрий Дмитриевичтыын бииргэ депутаттар, уонна оттон оҕо эрдэхтэн, эдэр эрдэхтэн бииргэ алтыһан үлэлээбит табаарыһа буолабын, бииргэ бултуур киһитэ буолабын. Онон дьэ олох бэйэм ис сүрэхпиттэн ылынан, бу Лариса Романовна эппитигэр ылынан бу бүгүҥҥү сүрэхтэнии дьаһалын ыытарбын көҥүллэ. Бастатан туран, биһиги бу кинигэ тахсыыта хаһан баҕарар үөрүүлээх дьаһал буолар. Онон онтон музыкальнай эҕэрдэттэн хаалыахайыҥ. Биһиэхэ Олесь Максимов бу айылгы норуот айымньытын дьиэтин специалиһа, эдэр кэскиллээх ырыаһыт, дьэ, ырыа бэлэхтииригэр көрдөһүөхайыҥ. Сустан Бастатан туран, билигин мин бу киин түһүлгэҕэ ыҥырыахпын баҕарабын, кинигэни хомуйан оҥорбут, бу кинигэ тахсыытыгар иилээн-аҕалаан дьэ бастакы хардыыларын оҥорбут биһиги ааптарбытыгар, ааптарбытын ыҥырыахпын баҕарабын, Надежда Семеновна Борисованы. Ону таһынан ыҥырабыт киин түһүлгэҕэ Дмитрий Дмитриевич тапталлаах кэргэнин бу кинигэ тахсыытыгар дьэ саамай тэрийбит, үүрбүт-көппүт киһини Лариса Романовна Ноева. Бастатан туран, ханнык баарар кинигэ ырытыллыахтаах, кини сүрэхтэниитэ диэн бу кинигэ төрөөһүнэ буолар. Тымы балачча кинигэни таһаарбыт киһи буоларын быһыытынан бу кинигэ ис тутулун хайаан даҕаны кэлбит ыалдьыттар ырытан, көрөн, уонна бу кинигэ тахсыыта бэйэтэ туспа сокуоннардаах, туспа соруктардаах, туспа бэрээдэктээх. Ол туһунан биһиги көрдөһүөхайыҥ кэпсииригэр, сырдатарыгар уонна бу кинигэ ис тутулун арыйарыгар биһиги киин библиотекабыт дириэктэригэр Вера Аполлоновна Платонова. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара Бастатан туран, улууспутугар бүгүн тыа хаһаайыстыбатын күнэ бэлиэтэнэр дьоро түгэнинэн бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Бу күн чэрчитинэн бүгүн саҥа бэчээттэнэн тахсыбыт ити этиллибитин курдук бэртээхэй кинигэни эһиэхэ билиһиннэрэн сүрэхтиибит. Дмитрий Ноев «Дойдуга анаммыт олох» диэн. Кинигэ Дьокуускайга көмө кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн таҕыста. Ити ахтыбыттарын курдук кинигэни хомуйан оҥордо уонна литературнай редактор буолар Надежда Семеновна Борисова. Кинигэ киэбэ кээмэйэ улахан, ити көрөргүт курдук, тираһа 250 экземпляр, полиграфията, дизайна тупсаҕай, хаачыстыбалаах, таһа халыҥ. Бу кинигэ дьон өйүгэр-санаатыгар үтүө эрэ өйдөбүлү хаалларбыт, өссө да элбэҕи үлэлиэх, айыах, тутуох, дьоҥҥо туһалааҕы эрэ солоон хаалларбыт улуус, республика оҥорон таһаарар эйгэтигэр, тыатын хаһаайыстыбатын үлэтигэр көмүс кылаатын киллэрбит, кылгас да кэмҥэ хорутуулаах үлэни хары күүһүнэн кыайбыт тапталлаах кэргэн, аҕа, мындыр толкуйдаах салайааччы Дмитрий Дмитриевич Ноев сырдык кэриэһигэр ананар. Ити курдук киирии тылыгар суруллубут. Кинигэ ис тутулун салгыы билиһиннэрэбит. Кинигэ таһыгар уонна титульнай сирэйигэр Дмитрий Ноев хаартыската олордуллубут. Саҕаланыытыгар сааскы айылҕа күөнүгэр турар хаартыската кинигэни арыйар. Ситиспит наҕараадалара диэн хронологиянан испииһэгэ оҥоһуллубут. Ол курдук кини Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна 2008 сыл, Россия бастыҥ дьоно аналаах хаһаайына 2009 сыл, Сыл түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэтээҕи агропромышленнай салаа үлэһиттэрин күрэҕин муҥутуур кыайыылааҕа 2013 сыл, сыл бастыҥ технолога 2014 сыл, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр ас-үөл сайдыытын туйгуна бэлиэ хаһаайына 2014 сыл, Бастакы социалистическай үлэ дьоруойа Роман Иннокентьевич Константинов аатынан бириэмийэ лауреата 2017 сыл, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ 2019 сыл. Бу наҕараадалар хара ааныттан кинигэҕэ туох-ханнык киһи үйэтитиллибитин кэрэһэлииллэр. Маны тэҥэ кинигэ барыта аҕыс түһүмэхтэн турар, элбэх баай ис хоһоонноох өҥнөөх хаартыскаларынан сыһыарыылаах. Кинигэ хас биирдии түһүмэхтэрин араактыыр шмуц титул оҥоһуллубут. Ол аата бу түһүмэхтэр ааттара хаартысканан иллюстрация хас түһүмэх иннин аайы оҥоһуллубуттар. Ону тэҥэ колонтитуллаах кинигэ аата страница аайы үһэ өттүгэр суруллубут. Бу справочнай материал буолар. Колонцифра диэн страницалар бэрээдэгинэн нүөмэрдэрэ эмиэ ураты бэлиэлээх оҥоһуллубут. Ити эмиэ кинигэ справочнай аппаратын элеменэ буолар, онон ааҕааччыга туһанарыгар, ааҕарыгар олус табыгастаах диэн бэлиэтиэххэ наада. Бастакы түһүмэҕэ таптыыр күндү киһибит диэн. Манна тапталлаах кэргэммэр аныыр истиҥ тылларым уонна аҕабар эппэтэх оҕолуу ыраас санаам диэн Дмитрий Ноев кэргэнин Лариса уонна уолун Дуолан ахтыылара киирбиттэр. Олус истиҥник, сылаастык, таптыыр дьоно кинини тапталлаах, эрэллээх кэргэн, дьоллоох дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, кыһамньылаах, сатабыллаах хаһаайын, барыга холобур буолар амарах аҕа быһыытынан сырдаппыттар. Бу ахтыылартан ааҕар киһини сырдык курус кууһар. Дьиэ кэргэн архыыбыттан сүрдээх элбэх бэртээхэй хаартыскалар киирэн бу түһүмэҕи ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Иккис түһүмэхпит кини аата история кэрчигэ диэн. диэн. Бэлиэтээбиппит курдук, саҕаланыытыгар Шмуц титулга Дмитрий Ноев хаартыската баар. Манна үлэһит киһи аата үйэлэргэ сүппэт диэн Александр Павлович Атласов Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын миниистирэ ахтыы суруйбут. Дмитрий Дмитриевич Ноев үлэтин биографиятын, ситиһиилэрин сиһилии сырдаппыт. Дмитрий Дмитриевич Ноев дьоһуннаах төрөөбүт дьоһуннук төрөөбүт оройуонун дьонун дириҥ ытыктабылларын ылан үлэлээбитэ диэбит. Түмүгэр кини Дмитрий Дмитриевич Ноев тыа хаһаайыстыбатын салаата сайдарыгар, сөптөөх суолу тобуларыгар киллэрбит кылаата сүдү. Кини курдук үлэҕэ бэриниилээх, киэҥ билиилээх, суобастаах, элбэҕи эрэннэрэр салайааччыбыт олохтон туораабыта олус хомолтолоох. Кини үтүө майгыта куруук сүрэхпитигэр хаалыаҕа диэбит. Салгыы манна кини өссө да элбэҕи кыайар, ситиһэр кыахтааҕа диэн Андрей Тимофеевич Ноговицын 2013-2021 сылларга Чурапчы улууһун баһылыга, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Юрий Николаевич Прокопьев аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, Хотугу сулус уордьан кавалера, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо ахтыы суруйбут. Дьиҥнээх оҥорон таһаарааччылар кэккэлэриттэн уһан-хатан тахсыбыт, улууспутугар элбэҕи эрэннэрэр салайааччы буолбутуттан олус үөрэрим. Кини улууспутугар тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын переработкатын саҕаласпыт уонна сайыннарбыт технолог быһыытынан историяҕа киирэр киһибит. Чурапчы кооператив бородууксуйата республикаҕа, Россияҕа, ону ааһан аан дойду таһымыгар тахсарыгар сүдү кылаатын киллэрбит элбэх ахсааннаах кыһыл көмүс мэтээллэр туоһулууллар. Дмитрий Дмитриевич сыралаах үлэтин, бэйэтин сиригэр бэриниилээх, дириҥ билиилээх, кэскиллээх салайааччы буоларын билинэн, улуус, республика салалтата киниэхэ эдэр сааһыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин үрдүк аатын иҥэрбитэ элбэҕи этэр диэн суруйбут. Андрей Тимофеевич салгыы кини Дмитрийдиин өйдөһөн, биир санаанан, сүбэнэн, дьону түмэн таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрин, Дмитрий киниэхэ улахан өйөбүл буолбутун, салайар үлэтигэр көмөлөспүтүн, олус көхтөөх, активнай позициялаах, бастыҥ тэрийээччи буоларын, тэрилтэҕэ бэриниилээх, ис дууһатыттан ыалдьан үлэлиирин, эппит тылын толорорун, үлэһиккэ ирдэбиллээх сыһыаннаах, ааҕан-суоттаан үлэлиирин сөбүлүүр, эрэллээх практик салайааччы буолбутун бэлиэтээбит. Андрей Тимофеевич кинини тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнигынан ыҥырбытын сөбүлэспэтэх эбит. Бэйэтэ тылланан Мындаҕаайы ТХПК директорынан дойдутугар үлэлии барбыт. Бу кооперативы кылгас кэм иһигэр улууска, республикаҕа биллэр үчүгэй үлэлээх тэрилтэ оҥорбутун, үгүс элбэх ыытыллыбыт үлэлэрин ахтыбыт. Чурапчыга аан бастакынан буһарыы халбаһыны оҥорон таһаарбыта. Саха сиригэр аан бастакынан кини буһарбыт убаһатын хорчуонай этэ кыһыл көмүс мэтээли аҕалбыта диэн бэлиэтээбит. Дмитрий Дмитриевич Ноев аата переработка салаатын историятыгар кыһыл көмүс букванан суруллуо диэн эрэнэбин уонна кини үлэлээбит тэрилтэтэ Дима аатынан анал бириэмийэ олохтуон наада дии саныыбын диэн суруйбут Андрей Тимофеевич. Түмүгэр үлэлиир кэмигэр саамай чугас тирэх буолбут, олоҕун уустук кэмигэр өйөөбүт киһитэ буоларын бэлиэтээн Дмитрий Ноев дьиэ кэргэнигэр махталын тиэрдибит. Үһүс түһүмэхпит удьуор дьонтон утумнанан диэн. Түһүмэх Дмитрий төрөппүттэрин хаартыскатынан саҕаланар, төрөппүттэрин тустарынан истиҥ иһирэх ахтыы диэн бу түһүмэххэ оҥоһуллубут. Дьиэ кэргэн архыыбыттан хаартыскалар киирбиттэр. Салгыы төрдүс түһүмэх Чурапчы аатын ааттатан диэн бу улахан киэҥ ис хоһоонноох түһүмэх Чурапчы кооператив ыллыктаах суола диэн кооператив историятын кэрчиктэрин сырдатар ыстатыйанан саҕаланар. Кооператив сайдан кэлбит историятыгар, ситиһиилэригэр Дмитрий Дмитриевич киллэрбит кылаата, кини үлэтин суолтата сырдатыллыбыт. Маны тэҥэ бу түһүмэххэ Дмитрий Ноев Чурапчы СХПК тэрилтэтигэр бииргэ үлэлээбит коллегаларын ахтыылара киирбиттэр. Бу ахтыыларга коллектив Дмитрий Дмитриевич Ноев туһунан дириҥ ытыктабыллааҕа, бары өттүттэн үтүө эрэ өйдөбүллээҕэ арыллар. Ол курдук, бииргэ үлэлээбит дьоно кинини үрдүк таһымнаах специалист, кыайыылаах ситиһиилээх үлэһит, тэрийэр-түмэр талааннаах салайааччы, актыыбынай общественник, үтүө киһи, сүбэһит, табаарыс быһыытынан бары өттүттэн киэҥник сырдаппыттар. Үгүс элбэх араас таһымнаах быыстапкаларга, дьаарбаҥкаларга, фестивалларга Саха сиригэр эрэ буолбакка, Россияҕа, тас дойдуларга Чурапчы кооператив кыайыыларыгар ситиһиилээхтик кыттыытыгар Дмитрий Ноев улахан оруолун, киллэрбит кылаатын тоһоҕолоон бэлиэтээбиттэр. Истинник саныыр, киэн туттар, ахтар, саныыр, суохтуур кэллиэгэлэрэ, үлэҕэ көҕүлээбит чугас киһилэрэ, дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах салайааччы, бастыҥ үлэһит, саҥаны олоххо киллэрээччи, эдэрдэргэ элбэҕи үөрэппит настаабынньык, чаҕылхай киһи быһыытынан умнуллубат өйдөбүлү хаалларбытын бары ахтыылартан билсэбит. Ол курдук манна Николай Афанасьевич Аржаков, Чурапчы ТХПК бэрэссэдээтэлэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын түөлээх үлэһитэ, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Анна Васильевна Андросова, Чурапчы ТХПК бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, профком председателэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, улуус дьокутаата, Антонина Федоровна Васильева, ТХПК бэтэрээнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын түөлээх үлэһитэ, Сергей Викторович Платонов, ТХПК суоппара, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин автодорожнай хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ, Александра Петровна Кузьмина, Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, Ксения Васильевна Никитина, Хахыйах учаастагын маастара, Галина Михайловна Слепцова, ТХПК Болтоҥотооҕу арыы сыаҕын үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Клара Владимировна Прокопьева, Чурапчытааҕы үүт собуотун маастара уонна да атыттар барыта 18 киһи ахтыылара киирбиттэр. Кылгас гынан баран сулус курдук чаҕылхай олоҕу олорон ааста диэн Николай Афанасьевич Аржаков ахтыытыгар суруйбутун бу түһүмэх ис хоһооно толору кэрэһэлиир, хаартыскаларынан байытыллыбыт. Бэһис түһүмэхпит үлэһит киһи олоҕу ситимниир диэн. Дьокутаат, салайааччы, тыа сирин дьиҥнээх патриота диэн Афанасий Афанасьевич Захаров, улуус дьокутааттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, бииргэ бултуур табаарыһа, үөлээннээҕэ ахтыыта бу түһүмэҕи саҕалыыр. Манна кини Дмитрий Ноевтыын икки ыҥырыыга дьокутаат быһыытынан үлэлээбиттэрин, чугастык алтыспыт үөлээннээҕин быһыытынан бииргэ бултааһыннарын, тус олоҕун, дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын, киһи быһыытынан майгытын, дьоҥҥо сыһыанын, салайааччы быһыытынан үлэтин олус иһирэхтик, үтүө эрэ сыанабылы биэрэн сырдаппыт. Кыахтаах салайааччы үтүө киһи этэ диэн Александр Еремеевич Артемьев, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Российскай Федерация уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин агропромышленнай комплексын бочуоттаах үлэһитэ, Россия бочуоттаах фермера, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бааһынайдарын уонна кооперативтарын ассоциациятын президенэ үтүө ахтыыны оҥорбут. Айылҕаттан айдарыылаах маастар-технолог этэ диэн 1998 2016 сылларга Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтин аска-үөлгэ департаменын үлэһиттэрин ахтыылара киирбит. Биһиги өр кэмнэргэ үлэлээбит тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин аска-үөлгэ департаменын үлэһиттэрэ Дмитрий Дмитриевич технолог быһыытынан эҥкилэ суох үлэтин олус үрдүктүк сыаналыыбыт, бэйэтин дириҥник ытыктыыбыт уонна улаханнык махтанабыт диэн суруйбуттар. Ити курдук бу түһүмэххэ республика уонна улууспут тыатын хаһаайыстыбатын уонна оҥорон таһаарар эйгэтин салайааччылара барыта 12 киһи ахтыылара киирбиттэр. Дмитрий Дмитриевич Ноевы үлэтигэр айымньылаахтык сыһыаннаһар профессионал быһыытынан үрдүк сыанабылы биэрэн, дьоһун доҕор, элэккэй майгылаах, үгүс кэпсээннээх, көнө сүрүннээх, быһаарыылаах, дьолу, дьону ылыннарар тыллаах, мэлдьи саҥаны тобулар, толкуйдуур, үтүөкэн үлэһит, дьиҥнээх патриот диэн киэҥник сырдаппыттар. Дойду таһымыгар эт уонна үүт бородууксуйаларыгар саҥа ирдэбиллэри туруорар техническэй регламеннар киллэриллиилэригэр Дмитрий Ноев документация оҥоруутугар күүскэ ылсан үлэлээбитин, кини саха төрүт аһын, чуолаан Чурапчы убаһатын, сылгытын этиттэн ыыһаммыт ойоҕос, убаһа уонна сылгы эттэрин таһаарбыта Саха сирин брендэ буолбута диэн бэлиэтээбиттэр. Дмитрий Ноев ылсыбыт үлэтэ улууһу сайыннарар, дьоһун олоҕо сырдыгынан сыдьаайар, төрөөбүт нэһилиэгин, улууһун дьиҥнээх патриотун быһыытынан үгүстэргэ холобур буолар диэн кэллиэгэлэрэ куруутун үтүө тылынан ахталларын, саныылларын, суохтуулларын, кини сырдык, сүппэт өйдөбүлү хаалларбытын, элбэҕи оҥоруохтаах, улахан хаһаайыстыбаннай салайааччы буолуохтаах эдэр киһи эрдэ олохтон туораабыта олус хомолтолооҕун манна киирбит ахтыыларыгар суруйбуттар. Түһүмэх Дмитрий Ноев олоҕун, үлэтин киэҥ далааһынын кэрэһэлиир хаартыскаларынан, матырыйаалларынан кэҥэтиллибит. Алтыс түһүмэхпит аймах дьон бастыҥ эрэлэ диэн. Бу аата да этэрин курдук Дмитрий аймах билэ дьонун истиҥ иһирэх ахтыыларыттан турар улахан киэҥ ис хоһоонноох түһүмэх. Кинилэр ахтыылара Дмитрий Дмитриевич быраат, убай, аймах быһыытынан хайдахтаах үтүөкэн киһитин, улахан аймахха тумус туттар, түмэр, сүбэлиир, өйүүр, көмөлөһөр бастыҥ киһилэрэ буоларын, кининэн киэн тутталларын, холобур оҥостоллорун, убаастыылларын, таптыылларын олус иһирэхтик, долгутуулаахтык сырдаппыттар. Түһүмэх эмиэ ис хоһоонун кэҥэтэр, байытар, байытар бэртээхэй хаартыскалардаах, манна барыта 12 киһи ахтыы суруйбут. Онтон кэлэр сэттис түһүмэхпит «Үтүө доҕор умнуллубат үйэлээх» диэн. Бу кинигэ саамай киэҥ улахан түһүмэҕэ буолбут, барыта 22 киһи ахтыыта киирбит. Бу эмиэ Дмитрий Ноев үтүө киһи быһыытынан үгүс доҕордооҕун туоһулуур. Бу түһүмэх ис хоһоонун, саҕаланыытыгар эпиграф буолан киирбит хоһоон толору арыйар. Оҕо эрдэхтэн бэрт бэһиэлэй, ураты дьоҕургун хайгыыллар. Оскуола саҕаттан актыыбынай, салайар талааҥҥын бэлиэтииллэр. Эдэрдиин, эмэнниин, эйэҕэскин кэпсэтэн сэргэхсийэ түһэллэр. Булка, балыкка байанайдаах айаларгын суохтууллар. Кэннигэр сайыһа хаалбыт эрэллээх доҕотторуҥ үтүө тылынан этэн-тыынан үйэлэргэ умнубаттар. Түһүмэҕи эмиэ элбэх хаартыска ситэрэн-хоторон биэрэр. Кинигэбит ахсыс түһүмэҕэ Төрөөбүт дойдуга таптал диэн эпиграфтаах манна төрөөбүт дойдуга таптал олоҕу оҥорор оҥкуллаах, биир хары күүһүнэн бүтүн норуот сириэдийэр кыахтаах. Үүнүү силиһиттэн сайдыыны тутан диэн Мындаҕаайы кооператив төрүттэниитин, сайдыытын, үлэтин-хамнаһын туһунан ыстатыйа бу түһүмэҕи саҕалыыр. Салгыы Мындаҕаайы ТХПК салайааччыта Ноев Дмитрий Дмитриевич бастыҥ производственнай тэрийээччи диэн Роберт Афанасьевич Егоров, Мындаҕаайы ТХПК инженер-механига, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, Болугур нэһилиэгин дьокутаата Дмитрий Ноев кооператив салайааччытын быһыытынан ыыппыт боччумнаах үлэтин, ситиһиилэрин сиһилии сырдаппыт. Ол курдук, сүөһү комплексын үлэтин тупсарыы, сүөһүттэн ылыллар бородууксуйаны үрдэтии, хаһаайыстыба дохуотун улаатыннаран үп-харчы өттүгэр туруктаах буолуу, кормопроизводство салаатын сайыннарыы, сиртэн туруктаах үүнүүнү ылыы, бааһыналары чөлүгэр түһэрии, бурдугу үүннэрии, сир үлэтигэр тиэхиньикэнэн хааччыйыы, күрүөлэри саҥардыы, өрөмүөн, сайылыктааһын үлэтэ, саҥа титииктэри тутуу, үлэһиттэр олорор условияларын тупсарыы, олохсутуу, араас бырагыраамаларынан үлэ, эдэр исписэлиистэргэ болҕомто, ити курдук киэҥ өрүттээх үлэ киэҥ өрүттээх үлэ кылгас кэм иһигэр сыал-сорук сорук туруоруллан ыытыллыбытын Роберт Егоров сиһилии сырдаппыта киһини эрэ сөхтөрөр. Роберт Афанасьевич бэйэтин ыстатыйатыгар Дмитрий Дмитриевич салайааччы буолан туран билиитин-көрүүтүн хаҥатарын, бэйэтин таһымын үрдүтэргэ дьулуһарын, ханна да сырыттар саҥаны билэн-көрөн кэлэрин, уопут атастаһарын бэлиэтээбит. Бары хайысхаларга, салааларга, ол курдук тутуу боппуруостарга, оборудованиеҕа, саҥа технологияларга дэгиттэр билиилээх этэ, ураты толкуйдаах, булан-талан тобула охсор дьоҕурдааҕа диэбит. Тыа хаһаайыстыбатын түбүктээх, иирбэ-таарба үлэлэрин иилээн-саҕалаан, дьону үлэҕэ аттаран туруоран, сөптөөх быһаарыылары булан, ханнык да уустук дьыаланы түргэнник быһааран иһэр үчүгэй хаачыстыбалааҕа диэн сыаналаабыт. Ханнык баҕарар үлэни табан тэрийэр, үлэһиттэргэ тылын-өһүн ылыннарар салайааччы этэ. Улуус дьаһалтата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтин исписэлиистэрэ, салайааччылара Дмитрий Дмитриевичка убаастабыллаахтык сыһыаннаһаллара. Кини туруорсууларын өйүүллэрэ, көмөлөһөллөрө диэн бэлиэтээбит. Дмитрий киһи быһыытынан элэккэй, киэҥ көҕүстээх, итэҕэһи туруору этэр, юмордаах, көрүдьүөстээх этэ диэн ахтыбыт. Дмитрий Дмитриевич үлэ бары салааларыгар былааннаахтык, туох баар дьоҕурун, билиитин ууран, үтүө суобастаахтык, дьон ытыктабылын ылан үлэлээбитэ. Дьоҥҥо үтүө сыһыанынан, салайар үлэҕэ уопутунан, үлэһиттэри биир өйгө-санааҕа түмэн, кооператив үлэтин туруктаах оҥорууга киэҥ хайысхалаах үлэни ыыппыта диэн Роберт Афанасьевич ыстатыйатын түмүктээбит. Ити курдук бу түһүмэххэ Роберт Егоров суруйуутун кэҥэтэн, ситэрэн, Дмитрий Дмитриевиһи Мындаҕаайы ТХПК салайааччытын, үтүө киһи, доҕор, дойдутун патриотын быһыытынан бары өттүттэн үтүө тылынан сырдатан, Болугур нэһилиэгин олохтоохторо, Мындаҕаайы кооператив үлэһиттэрэ ахтыы оҥорбуттар. Барыта бу түһүмэххэ 9 ахтыы киллэриллибит. Түһүмэх кооператив үлэтин олоҕун кэрэһэлиир бэртээхэй хаартыскаларынан байытыллыбыт. Кинигэ түмүгэр баай ис хоһоонноох Дмитрий Ноев олоҕун туоһулара буолар хаартыскалар сыһыарыы курдук киллэриллибиттэр. Ол иһигэр Дмитрий бэйэтэ түһэрбит хаартыскалара Дмитрий үлэ күүһүн тэҥэ кэрэни таптыыр, кэрэхсиир ураты дууһалааҕа, күннээҕи олоҕу, олоҕу уйатытар, үйэтитэр талааннааҕа, тохто, түгэн, барыма диэн бэлиэ ааттанан кинигэҕэ киирэн көрдөрүллүбүттэр. Киһи киһитэ диэн Лидия Диодорова хоһооно уонна Дмитрий Ноев быраһаайдаһардыы илиитин көтөҕөн хааман иһэр хаартыската кинигэни түмүктүүллэр. Дьэ, ити курдук үтүө киһини үйэтитэр бэртээхэй кинигэ бэчээттэнэн тахсыбытын сүрдээх кылгастык билиһиннэрдибит. Суруллубут, суоруллубат. Дмитрий Дмитриевич тыа хаһаайыстыбатын сыралаах үлэтин сайыннарыыга, сүөһүттэн, сиртэн ылыллар бородууксуйалары үрдэтиигэ, үлэҕэ саҥаны киллэриигэ, салайааччы, тэрийээччи быһыытынан үлэтэ, ситиһиилэрэ, ханнык да дуоһунаска сырыттар, дойдум, дьонум туһа диэн кыһамньыта, оҥорон таһаарыыны сэргэ үлэһиттэр үлэлиир, олорор, сынньанар, сайдар условияларыгар болҕомтото, Киһи, доҕор, кэргэн, аҕа быһыытынан үтүө майгыта бу барыта кинигэҕэ сырдатыллан, үйэтитиллэн, эдэр уонна кэлэр көлүөнэ салайааччылары, исписэлиистэри элбэххэ үөрэтиэ, сайыннарыа, кэнчээри ыччакка үтүө холобур буола туруо диэн эрэнэбит. Кинигэни хомуйан оҥорбут авторга Надежда Семеновнаҕа уонна бу кинигэ тахсыытыгар үлэлэспит дьоҥҥо эҕэрдэбитин уонна махталбытын тиэрдэбит. Болҕомтоҕо Вера Павловнаҕа улаханнык махтаныахайыҥ. Вера Павловна курдук кинигэни ырытан, маннык кинигэ үрэхтэниитигэр иһитиннэрии оҥорооччу республикаҕа дьэ кэриэтэ. Онон дьэ бу биһиги Дмитрийбит кинигэтин наһаа үчүгэйдик ис өттүн барытын арыйан биэрбитигэр өссө төгүл ытыс тыаһынан махтанан кэбиһэбин. Дьэ билигин тылларга киириэхэйиҥ, тыл биһиги Дмитрийбит балачча үлэлээбит, хамсаабыт, Чурапчытын улууһун хайдыытыгар улахан кылааттаах киһи диэн ити кинигэҕэ ыйыллынна, элбэх киһи ахтыыта баар. Биһиги билигин тылы биэриэхпит этэ Степан Анатольевич Саргыдаевка, Биһиги улууспут бу баһылыгын, эбээһинэһин толорооччу билигин оттон уоппуска сылдьар. Ол гынан баран бу кини дьэ бииргэ үлэлээбит, хамсаабыт, бииргэ алтыспыт киһи быһыытынан. Махтал. Үтүө күн буолуохтун. Манна мустан олорор бу Дмитрий Дмитриевич Ноевтын бииргэ алтыспыт, үлэлээбит биир дойдулаахтара, аймахтара, доҕотторо, чугас дьоннор. Бүгүн кырдьык даҕаны Чурапчы улууһугар тыа хаһаайыстыбатын бэлиэтэнэр күнүгэр бу тыа хаһаайыстыбата патриота диэтэхпинэ ыыстарбат. Онно бэйэтин эдэр сааһыттан туох баар өйүн-санаатын, кыаҕын, күүһүн ууран дойдубар тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар диэн үлэлээн-хамсаан ааспыт биһи убайбыт, биһи доҕорбут Дмитрий Дмитриевич туһунан үрдэ үчүгэй кинигэ кини олоҕун оҥкуллара, үлэтин-хамнаһын сырдатар доҕотторун ахтыылара киирбит үрдэ үчүгэй кинигэ тахсыбытынан итиитик истиҥник тус бэйэм ааппыттан кини кэргэнигэр Ларисаҕа уонна бу кинигэни хомуйан оҥорбут Надежда Борисоваҕа аймахтарга, дьоҥҥо-сэргэҕэ барыгытыгар итии истиҥ махталбын уонна эҕэрдэбин тиэрдэбин. Тон мин бу Дмитрий Дмитриевичтыын билсибитим оттон эрдэ билэр этим мин кэргэним өттүнэн аймахтарбыт буолаллар кэргэним убайа буолар Онно бастакы билсиһиибит 2002 сыллаахха буолан турар. Ол курдук биһиги ыал биир сыл ыал буолан турабыт. Кинилэр бу Лариса уонна Дима бэс ыйыгар бэс ыйыгар холбоспуттара бэс ыйын ортото буолаа дии. Бэс ыйын уон төрдү дуу уон биэһи курдук ыал буолбуттара. Онно биһи улан эмиэ кэргэмминээн Аленалыын Одьулуун кыыһыттан эмиэ холбоһон Никифоровтарга тиийэн кэлбиппитигэр онно хайын хаҥа хааланан эрэр этэ, онно олороллор этэ. Онно билсибиппит, онно Никифоровтарга киирэн эмиэ хабайбаларын таҥаһын хабын тын ол туугар үөрүү буолла. Дьоллорун холбоору сылдьар үрдэ үчүгэй бириэмэлэригэр онно билсибиппит. Онно эмиэ үбүлэттэрии мин кэргэним Өлүөнэ бу Ларисаттан эмиэ платьелара оннук маннык чэ таҥастар хаптар элбэх буоллаа дии. Онно бэйэ-бэйэлэрин кытта хайдах тэринээри сылдьаҕыт диэн. Онтон биһиги лайбылыырбытыгар буллаҕына кинилэр массыыналарыгар бу обручальное кольцо буду массыынаҕа магниттана туохтарын уларсаммыт биһи атырдьах ыйыгар хабайбалаан турабыт. 2 ый курдук кинилэртэн хойутаан, онон биир сылга бу Ноевтар оннуттан баһаргыдааттар бииргэ аймахтыылар ыал буолан бэйэ-бэйэбит свадьбабытыгар ыҥырсаммыт үрдэ үчүгэй бириэмэлэр этэ. Тон уопсай кинигэ өттүтүгэр тохтуур буоллахпытына ити бу кини дьиэ кэргэнэ Ларисалыын кырдьык дьоллорун холбоон оччолорго ити кинигэлэри көрөн ааҕарбар холобура бу выставкаҕа хаҥа үлэлии кэлбит Лариса улахан Дьокуускай куоракка тыа хаһаайыстыбатын күннэригэр выставкаҕа сылдьан онно билсиһэн уонна бу таптал диэн күүһүн уонна кини бу Диманы тас өттүттэн туора хараҕынан бастаан хайдах сөбүлээбитин туһуттан бу кинигэ хаҕаламмыта диэн наһаа үчүгэй. Ол курдук холобура кинилэр онно бу хайдах курдук эппиэтинэстээх киһитин, ону таһынан үлэтигэр ирдэбиллээх эппиэтинэстээх ол гынан баран сэмэй, кыайыылары улаханнык хаһыаты уруйдуу сылдьыбакка, ол гынан баран туруоруллубут сыаллары-соруктары тиһэҕэр тиэрдиитин барытын үһүдэ сүдү бу кинигэ арылыччы арыйан суруйбута уонна бу ис дууһаттан таххыбыта кырдьык даҕаны кинилэр бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр бииргэ үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннор бу уолларын хайдах курдук күүскэ тапталга угутан бу иитэн таһаарбыттарын үрдээх сүрдүгэр ылаччы суруйбута кинигэ көстө сылдьарыттан киһи олус астынар диэн. Уонна Дмитрий тон хас көрүстэх аайы кини наар тон биир өттүнэн дьээбэлээх буолар кэллэххэ наар көрүстэххэ шуткалаан үрдээх сүрдүк кэпсэтэн ону таһынан былаана дьэ бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр эмиэ хайаан даҕаны боппуруостардаах буолар. Ити манна нэһилиэк баһылыгынан талыллыбар 2012 сыллаахха көрсөн баран этэр. Чурапчы киинигэр тыа хаһаайыстыбатын сайыннарҕан бу диэн боппуруос туратта. Ону улахан эмиэ булантан, конечно, хайаан даҕаны манна тыа хаһаайыстыбатын өйүөххэ наадаттан ону этте харазы. Ота хирин уотун буох диилэр. Ити Туймаада хапкараакаттан таххан бардын эрэ хатылы иһирэ алара бөтүгүттэн умса түстүн эрэ төлө иһирэ бөтүгүттэ алааһа одьулуун иһирэ иннэ интернет бааһыналарын аастын эрэ тугун бүттэр уонна хайдах айыннарарынаан диэн хайдах үлэлэринэн диэн үрдээх хатыы боппуруостары туруоран оччолорготтон биһи бэйэбит өттүбүттэн эмиэ дьэ манна эмиэ туохтары тэрийиэхпитин наада диэн тыа хаһаайыстыбатын тэрийиэхпитин наада тоҕо Чурапчы нэһилиэгигэр нэһилиэктэргэ летний водопроводы бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтинэн көрөллөр тоҕо биһиэхэ көрбөттөрүй диэн ити курдук боппуруос бөҕөтүгэр иҥнэ сылдьар бүрүбүөбүтүгэр ити курдук үрдээх үчүгэй сүбэлэри биэрэр маннык үлэлиэххэ наада иһин биир хайдыы барыахтаах диэн онтон дьэ бу бэйэбит испитигэр бу Таныгова Евдокиялаах Айтал киирэллэригэр ити Харгыдай бааһынай хаһаайыстыба һылгытын төрүттээһинигэр бу Дима диэхин өлбөхтө Дмитрий Дмитриевич Димэхэ Дима убайым бу туохтарга бааһынайдарга көмөлөһөргө үрдэ сүрдү бэйэтин эмиэ таханаатын этэн уонна бу балары хайыннарыга уонна итилэр араас граннарга кыттыыларыгар үрдэ сүрдү көмөлөһөн турар. Онон доҕорун бу Николай Ильичи биһитин кытта сүүрбаатык билиһиннэрбитэ. Оттон Николай Ильичи урут улуус халалтатыгар үлэлии-хамсыы сылдьар бириэмэтигэр онно бу Дима эмиэ киллэрэн билиһиннэрэн бу уолу кытта күүскэ тутус бу киһи барытын билэр диэн биир клиентыы бытта биир хыл разницалааххыт онон ити курдук билиһиннэрэр онтон бу Николай Ильич тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр үлэлииригэр эмиэ уопсай үлэ-хамнас ыытыллыытыгар бу Чурапчы нэһилиэгин иһэ гаастааһын да боппуруостара буоллун үрдэ сүрдүк оттон хүннээн хамсаан ааспыппыт диэн. Тугунна ити гаастааһын киинэ тохтоотоххуна эмиэ эмиэ туспа историялаах эбит онкотун эмиэ үрдэ сүрдүк уруйбуттар. Холобура бу дьиэ куоптанан олорор бириэмэлэригэр биир күн үтүө күн дьиэтигэр кэлэн баран гаастаах уһаайбаҕа көһөр буоллум диэн. Ханаах баранар 2 тыһыынча түөккэ, биэскэ, 2005-кэ бу молодежка уһаайбаларыларыгар эрдэ уже батын былааннаабы курдук бу гаастаах уһаайбаҕа киирдибит диэн бу кэргэнигэр этиитэ эмиэ бу бу киһи ырааҕы көрөрүн этэр диэн. Уонна бу бастакы 2015 сыллаахха манна Чурапчыбыт нэһилиэгэр гаас кэлиитигэр аан маҥнайгы ыалынан гааска киирбит ыаллар бу Ноевтар дьиэ кэргэттэрэ буолар. Онон холобура бары өттүттэн уонна ити киһи мэтээллэрин ааҕа барбат бу СХБК үлэлии сылдьаннар төһөлөөх элбэх кыһыл көмүс Андрей Тимофеевич салалтатынан төһөлөөх элбэх кыһыл көмүс мэтээллэри бу Москва буоллун, республика буоллун Чурапчыбыт улууһа тыа хаһаайыстыба дэттэригэр үрдэ улахан кылаатын киллэрбит. Онон наҕараадалары көрдөрөллөр. Ол курдук бу эдэр сааһыгар тыа хаһаайыстыбатын туйгуна буолуута уонна бу 2 тыһыынча ити сылын чөкөйүн бүппэппин гына бу 2019 түрпэ сылларга кини тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин аатын ылыыта бу киһини мээнэ наҕараада диэн булбакка, бу киһи үлэтин дьиҥнээхтии үлэ сыаналанан ылыллыбыт эти үрдээбэҕэ этэр диэн. Онон бүгүн манна мустан олорор дьоҥҥо эһэргээҕиттэн үрдээ үчүгэй тыллар эмиэ Дима туһунан этиллиэхтэрэ. Биһи тыыбыт хаһаайыстыбата куруутун инникигэ сылдьар. Бүгүн сыспай сиэллээхпитин, хороҕор муостаахпытын аччаппат туһугар үлэлэһэ сылдьар дьоҥҥо эһиэхэ барыгытыгар өссө төгүл тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Онтон дьэ бу Дима дьиэ кэргэнигэр, тапталлаах кэргэнигэр Ларисаҕа, уолугар Дуолаҥҥа улахан эҕэрдэбин онно олох кытаатын, этэҥҥэ бу кэргэҥҥит ваҕаҕат олорон ааспатах олоҕун өссө сайыннаран, таһааран уонна бу кинигэ тахсыбыта үрдэ үчүгэй диэн үйэтитии хайаан да баар буолуохтаах диэн. Онон дьэ бу Дима курдук бүгүҥҥү эдэр бааһынайдар, эдэр үлэһиттэр тыа хаһаайыстыбатыгар Дима курдук дойдутугар бэриниилээх буолан уонна тыа хаһаайыстыбата бу саха төрүттээн уруу-уруккаттан өбүгэлэрбититтэн хаалан түөлбэлээн үлэлии олорор дьоммут-сэргэбит бүгүн интэн дохуоттаах буолбутун умнубакка үлэлээн-хамсаан бу Дима СКПК Мындаҕай үлэлии сылдьан хитэрэй хайыннарбатах үлэтин бу эдэр уолаттар Александрдаах, Даниллаах күүскэ хайыннаран үлэни-хамнаһы ыытыаххайын диэммин бүгүн барыгытын ыҥырыахпын баҕарабын. Барыгытыгар өссө төгүл бүгүн киһиэхэ баҕарар баҕабыт диэн доруобуйабыт эрэ хайдах да кыахтаах буолуохха, хайдах да үптээх-харчылаах буолуохха, ол гынан баран бүгүн бу хамсык ыарыы бэйэтин көрдөрдө, биһиэхэ хаамай күндүбүт доруобуйабыт буолар. Барыгытыгар доруобуйаны, иллээх-эйэлээх сырдык халлааны, дьолу, хоргуну баҕарабын. Эҕэрдэ буоллун! Наһаа үчүгэй этии буолла. Билигин дьэ биһиги официальнай оҕус туохха киириэххэ хайысхаҕа тылы биэрэбит улуус баһылыгын социальнай вопростарга солбуйааччы Николай Иннокентьевич Аммосовка. Чөтүө күнүнэн күндү манна мустубут бары ыалдьыттары убаастабыллаах Лариса Романовна уонна бу кинигэ автора Надежда Семеновна кырдьык даҕаны биһи бу улууспутугар Дмитрий Ноев кылгас да буоллар үрдээх чаҕылхай олоҕо ааспытын туһунан бары бэркэ диэн билэбит. Кини бу ровно кинигэтэ дойдуга анаммыт олох диэн биллэрин курдук биһи Чурапчыбыт улууһа сүрүн дьарыкпыт тыа хаһаайыстыбата туох баар онно сыратын, үлэтин, хамнаһын барытын тыа хаһаайыстыбатыгар анаабыт киһибит буолар. Онон оттон бу кинигэ тахсыыта олох үрдээх аныгы көстүүлээх кинигэ иһэ элбэх хаартыскалаах, доҕотторо, чугас дьонноро, бииргэ үлэлээбит дьонноро элбэх ахтыылара. Дмитрий туһунан үрдээх үчүгэйдик уһуруллубутунан киһи кырдьык даҕаны бу кэргэнэ Лариса турунан бу кинигэни таһааттарбытыгар уонна ааптар Надежда кыһаллан-мүһэллэн үлэлээбитэ сразу киһи хараҕар быраҕыллар. Онон оттон биһиги Чурапчы улууһун дьаһалтатын наадаттан бу Диманы үйэтиппиккитинэн итии-истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Кырдьык даҕаны кытта мин тус бэйэм Дмитрий кытта эмиэ элбэхтэ алтыспытым. Наһаа үчүгэй 2019 сыллаахха Москва куоракка биир хоско сытаммыт бу Чурапчыбыт улууһун тыатын хаһаайыстыбатын туһунан элбэхтэ кэпсэтэн, кини бу хайдахтаах курдук аһастыырын, балыгы, эти кырбыырын киһи көрө-көрө олох Оттон бу билигин даҕаны кини курдук минньигэстик аһы-үөлү бэлэмниир киһини өссө араһа көрө илигим буолуо. Онон биллэрин курдук бэйэтэ оттон барытыгар талааннаах. Холобура бу Чурапчыбытыгар буолар улахан мероприятиеларга Капиталина Васильевналыын оттон бэйэм олох повар номер два Чурапчинского улуса диэн оттон хатары билигин даҕаны кыаналыыбын. Онон бу СХПК-ҕа үлэлиир кэмнэригэр ити Степан Анатольевич этэн аһарбытын курдук кырдьык үрдээх элбэх үлэни ыытан бу Андрей Тимофеевич салалтатына, Николай Афанасьевич Дмитрий Ноев уонна бу СХПК коллективэ бу Чурапчыны этин аһан бириэн оҥороллоругар кининнэ кылаата кырдьык олох улахан. Онон бүгүҥҥү бу кинигэ күн сирин көрбүтүнэн өссө төгүл барыгытын эҕэрдэлиибин. Бүгүҥҥү бу тэрээһиҥҥэ наһаа элбэх элбэх киһи кэлбит диибин. Араас кинигэлэр презентацияларыгар сылдьабын. Онно манна көрдөхпүнэ нэһилиэк баһылыктара, аймахтара, биир үлэлээбит коллегалара, биир дойдулаахтара кэлэн бу этээри хаҥараара туралларыттан киһи элбэҕи истиэхпит диэн бүгүн эрэнэбин. Онон оттон барыгытыгар баҕарыам этэ доруобуйаны уонна бүгүн Чурапчыбыт улууһугар тыа хаһаайыстыбатын күнэ онно сөп түбэһиннэрин бу кинигэ эмиэ сүрэхтэнэ турарыттан киһиги киһи эмиэ үрдээҕин астынар. Чэ барыгытыгар этэҥҥэ буоллун, доруобуйаны баҕарабын. Бары баҕарабын. Күндү дойдуга анаммыт олох кинигэ сүрэхтэниитинэн Чурапчы улууһун дьаһалтатын махтал суруга туттарыллар убаастабыллаах Надежда Семеновнаҕа. Чурапчы улууһун Килбиэннээх үлэ иһин бэлиэтэ туттарыллар Борисова Надежда Семеновнаҕа. Махтал. Надежда Семеновна, манна хантан эттэххэ бу бастакы кинигэтэ эттэ. Ону бэйэтэ Чурапчыга тымы кинигэ оҥорбут киһи быһыытынан Чурапчыга таһаарар кинигэни таһаарааччылары нар бэлиэтии көрөбүн, бэйэтэ туспа оһуоллаах, иистээх, туспа буочардаах кинигэ эбит диэммин хайҕыы көрдүм. Онон бу бар дьоҥҥо түгэнинэн туһанан өссө төгүл махтанабын. Дальше билигин тылы биэриэххэ тыа хаһаайыстыбатын күнэ, онон тыа хаһаайыстыбатын управлениета салайааччытыгар Александр Иванович Сивцевкэ тылы биэриэххэйиҥ. Александр Иванович. Убастабыллаах манна мустубут дьон-сэргэ бу биһиги билигин бу Дмитрий Дмитриевич төһө даҕаны кылгастык олорон аастар бу биһи тухпутугар сүрэхпитигэр баар уонна бу билигин кинигэтин презентацията буола турар. Онон бу кинигэтин бу аһын көрдөххө үрдээх үчүгэйдик хас биирдии киһи барыта үчүгэй баайдык суруйбуттар. Уонна мин оттон Дималыын билсибитим диэн 2008 сыллаахха Чурапчы кооператив көрдүү тиэмэ Онно кини улаана Чурапчы кооператив көрдүү дьарыта. Онно Сүрдээх үчүгэйдик икки хас киирдэҕим аайы ыраллаһар, кэпсэтэр-ипсэтэр, сүбэлиир этэ. Уонна оттон бу 2010 сыллаахха Тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар халбыйааччынан киирбитим. Ол онно хас киирдэҕим аайы эмиэ шуткалыыр, кэллэҕин аайы уонна үчүгэй баатык кэпсэтэр диибит. Онно оттон бу биһин Диманы оттон этиэхпит этэ, оттон кини төһөнөн кылгастык олордор биһи сүрэхпитигэр баар уонна оттон биһи сүрэхпитигэр баар уонна оттон туох кини бу бэйэтин кэргэнэ олоҕун салгыаҕа уонна ол төрөппүт оҕото эмиэ халыахтар диэн. Уонна оттон биһи бу кинигэ авторыгар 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 Надежда Надежда Борисова улахан махталбын тириэрдэбит уонна кини кэргэнигэр Лариса Ивановна бэйэбит махталбытын туттарабыт. Махтал, Александр Иванович. Салгыы тылы биэрэн иһэбит, оттон бириэмэбит сүрдээх эмиэ күн буолуох курдук, онон тон коллегалар хаама дьэ кылгас тыллаах биэрэхэй Алексей Ильичҥа кини Дмитрийдиин балачча өр үлэлээбит, бииргэ алтыспыт киһи буолар. Билигин советник генерального директора ГУП ЖКХ Республики Саха Якутия. Үтүө күннэр. Дмитрийдиин Дималыын оттон ким була үлэлэтибит. Үлэ-хамнас билин да үчүгэйдик баран турар. Тыа хаһаайыстыбатыгар элбэхтик иһиттибит. Элбэх боппуруостарга ону таһынан тыа хаһаайыстыбатыгар үлэспит министерство күүскэ үлэспит киһим Николай Ильич олорор. Ол мэлдьэх буолбатах. Аны таһынан Москваны кытта үллэстээн. Онон биһи оттон миигиттэн балыс суолга олох тэҥҥэ бииргэ. Тыа хаһаайыстыба көрүүтэ наһаа киэҥ этэ уонна инники сайдыытын көрүүтэ улахан этэ. Биири кыайбатахпыт. Биһиэхэ былаан баар этэ Дималыын Дмитрийдиин туох. Мындаайыга гааһы киллэрии диэн, уотуллуур гааһы. Ону билигин ол гаас киириитигэр үлэлиэхтээхпит. Ол курдук ону эмиэ Муодайга Кузьма Никитич үллэр барбытын үллэрбиттээн халкы талыллуур баһылык ол үлэлии дии саныыбыт Муодайга да Мындаайга даҕаны уонна мин онно биир баарын курдук үлэлиэм. Онон халкы ити былаан үлэҕэ киириэн наада. Уонна баҕарабын тутан Дмитрий дьонугар-сэргэтигэр дьолу-соргуну, олоххо этэҥҥэ үчүгэй буоллун барыта, оҕолору этэҥҥэ олордун, барыта оттон үчүгэй ордугар ситиһиини дьолу-соргуну. Дальше билигин эмиэ тылы биэрэн иһэхэй манна оттон Николай Ильич кэлэн олорор Петров кини оттон министерствоҕа үлэлии сылдьан кэлин даҕаны уопсайынан бииргэ оттон биир дойдута буллаҕа эбит биир биир дойдуттан төрүттээх дьоннор ону киниэхэ тылы биэрэхэ Николай Ильич пожалуйста инники эппит киһи курдук эмиэ де кылгастык Үтүө күннэр күндү доҕоттор Лариса Романовна, Надежда Семеновна, Афанасий Афанасьевич. Оттон бастатан туран бу бүгүн Чурапчы улууһугар үтүөкэннээх күн, ол курдук тыа хаһаайыстыба күнэ. Чурапчылар былыр-былыргыттан биһиги сыспай сиэллээҕи хороҕор муостааҕы иитэн элэппит. Онтон бырааһынньыгы эҕэрдэлиибин. Онуттан бу бырааһынньыкка сиэттэрэн холобур бу биһиги доҕорбут Дмитрий Дмитриевич Ноев кинигэтэ тахсыбытын презентациялара дьоро күн үүммүтүнэн бу тэрийээччилэргэ улуус дьаһалтатыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Онуттан доҕорум Дмитрий Дмитриевич Ноев эмискэччи суох буолбут кэннэ биһи анараа дойдуга таарарбытыгар кэпсэтэн турабыт. Кинигэ тахсыан наада диэн. Хата ол кинигэ бу түргэнник оҥоһуллан. Элбэх киһи санаатын, бэйэтин санааларын үллэстэннэ, үрдэ көрүппүн, ити таһыттан эрэ көрдүм. Онуттан ити Вера Павловна үрдэ үрдүк киһиэхэ киирэн гына, тиийэн гына кэпсээбититтэн киһи үөрэ истэр. Лариса Романовна молодец, бу кинигэ тахсыытыгар үрдээҕин бэйэтэ кыттыһан, Людмила Дмитриевна кыттыһан, бар аймахтара, бары билэр дьонноро үллэһиннэр улуу дьаһалта спонсордаабытыгар, СКБК Чурапча спонсордаабытыгар, уонна Саха агропродукт правлениетын председателэ Константин Егорович Тимофеев кэлиэхтээх этэ, ону кыайан кэлбэтэ. Бииргэ үөрэммит доҕоро Альберт Афанасьевич Захаров кэлиэхтээтэ. Онтон кэлбэтилэр онтон эҕэрдэ тылбытын тиэрдэбит диэтилэр. Онтон бу доҕорбутун ханыыбыт, өйдүүбүт, билинэбит диэн онтон миэхэ этэн тураллар. Илээхин көстөн турабын. Онно онтон дьэ бу кинигэ презентацията диэҥҥэ бу биһиктэн эҕэрдэ тылла уонна бу кинигэ тахсыбытыттан көрүөхтэрин истиэхтэрин баҕаларын этэн тураллар. Онтон үрдээх гастриттаахтан бара билэҕит, биһи Дима Коля дэһэбит, биһи былыргытык бииргэ үөскэтэхпит дии. Биир сыл разницалаахпыт биһигиттэн. Бу классиктар кэлэн олороллор, иккиэлэр. Оннук, онуттан дьыссаат аҕаттан быһата бииргэ улаатаммыт бу хара барайдыттан бииргэ алтыһан кэллибит, онуттан биһи суолбут биир курдук буолаайы. Иккиэн та хаһаайыстыбата буоламмыт куруутун кэпсэтэбит, үллэстэбит, санаабытын Элбэхтэ бу молодеждарга кэллэм аайы элбэхтэ мунньахтыыбыт, мунньахтыыр этибит. Онтон Диматтан барахсан бу тыа хаһаайыстыбатын кэмитэ олох чиновниктар курдук буолаах эбит. Кини производственник буоланнар хайдах программа оҥоһуллуохтааҕа, хайдах үбүлэниэхтээҕэ, хайдах сайдыы барыахтааҕын туһунан наар миэхэ этэр этэ. Куоракка да киирдэнэ Мисокоска 10 сыл үлэлиирин тухары киирдээн аайы быһа ааспат, кабинеппар мунньах буолун, туох буолун өҥөйдөр эрэ, эрийдэр эрэ мунньах бүтэр, кини киирэр оннуттан чэй иһэ, кофе иһэ кэпсэтэр буолла. Ити туттан үлэлээн-хамнаан кини бу тыа хаһаайыстыбатын тыа иһигэр дьон-сэргэ олорон туһугар аҥардас бу туох переработчика буолбакка дьон-сэргэ олоҕун тупсарын туһугартан үрдэ үчүгэйдилэрдээх, мнениелаах буолар этэ. Онтон онтон эмиэ туһаммыппыт диэнтэн киһи кистээбэккэ этэ. Олору кини этиилэр эмиэ оруннаах буолла биһи бэйэбит онно дьүүллэһэммит эмиэ ылынан ити политикаҕа эмиэ туһанар этибит. Онуттан бу Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев ИО-лан ананан баран 18 сыллаахха айын улахан ааҥҥа ити хаачыстыба көстөн ааста. Онно мунньах тэрийбитэ, тэрийбиппит. Тыа хаһаайыстыбаны хайыннарыыга диэн стратегия ылынарга онно бу биһи доҕорбут Дмитрий Дмитриевич Ноевка чиэс бэриллэн кини производственниктар аатыттан бу саҥа программаҕа бэйэтин этиитин бу уопсай этиини кини ылан этэн кини бу саҥа программа кииритэр үллэстибитэ кини этиитэ олоххо киирбитэ диэн киирэ турар диэн этиэх санаалаах. Онон дьэ бу кинигэ тахсыбыта үрдээх үөрүүлээх титиллибит курдук суруллубат. Онон биһиги доҕорбут Дмитрий Дмитриевич биир биһиэхэ үйэ тухары бу икки баарбыт тухары иһин биир санаабытыгар баар. Онно онтон киһи бэйэ кэпсиэн гынан оттон бириэмэ кылгаһынан эттэххэ бу киһи астынар, олор бу доҕорбут аат умнуллубакка сурукка бичиккэ тиһиллэн бу семейный доҕотторо Надежда Семеновна кинигэ таһаарбытыгар уруйбутугар ааптардаабытыгар махтал тылбытын тиэрдэбит. Онон этэҥҥэ Евгений Ильич олорботох олоҕун уола Дуолан олоруоҕа. Дуолан бэйэтэ биһирдээх толкуобай, үчүгэй проектаах, аны диэки көрдөрөллөр да биэхэ уонна хааска түһэринэ бу түһэттэрбэттэр. Били ханнык котел гааска хөп түбэһэрин диye үчүгэй батык шаг будущий деген программаты кыттарыгар оҥорбут этэ. Ону билиги туһанаарыбын түһэрээр да хаасканы оох түһэрбэккэ ол ханан да тархаммат киһирдэ үчүгэй толкуйдаах, билиилээх, көрүүлээх кэскиллээх тэҥҥэ үтүө мааны үлэһит буолуо диэн эрэнэбин. Оннук онтон барыта өрүстүгүл махтал тылларбын тиэрдэбин бу үрдэ элбэх киһи кэлбит киһи үөрэр буолар. Унаттан бу. Быыһык кэмнэргэ бинник баһылык эппитин курдук сэрэниэххэ наада, бэйэ-бэйэни харыстаһыахха наада. Онуттан дойдубут сайдарын туһугар бары биир үрэхпитинэн быарбытынан эйдэммэт үлэлии-хамныы сылдьабыт. Барыгытыгар үтүө-мааны буоллун, куруутун үрдүгүтүгэр ыраас халлаан турдун, Онуттан үлэ-хамнас хаһан баара бара туруоҕа, сайдыы баар буолуоҕа. Мындаайа да гаас киирэр кыахтанна дии саналлар. Бэҕэһээ тугу тиэппэлэ сылдьан Айааҥҥа Хабаровскайга гаас Амманан аһарар буоллар, онно эмиэ Амма нэһилиэктэригэр туманан устунан кэлэн араата уот курдук бара дуйан эмиэ курдугун оннуттан мындаада туруорсуохтарын наада. Ити Иркутскай уота барбытын курдук ол курдук элээрэн кэлэн куохаччынан тахсан барыахтаах диэн тутуйдуубун. Онон таһайдыы күүстээх, тэтимнээх, онон төһөп түбэһэммит биһиги сөптөөх политикаҕа киирсэбит үлэлиэххэ ханныхан. Бары ытта. Биһиэхэ манна нэһилиэк баһылыктара кэлэн олороллор. Санатан эттэххэ, бу биһиги бүгүҥҥү тэрээһиммит YouTube каналга уһуллар уонна үйэ тухары хаалар. Ити видеокамера мээнэ турбат. Онон дьэ нэһилиэк баһылыктара манна Хадаар нэһилиэгин баһылыга Афанасий Афанасьевич Степанов, Кузьма Иннокентьевич Пермяков, Ульяна Николаевна Атласова, Людмила Васильевна Ефремова, Варвара Васильевна Макарова, алта баһылык, биэс баһылык кэлэн тураллар. Мырыла баһылыга, Төлөй баһылыга Игорь Владимирович, Мырыла баһылыга Мария Бронникова. Бука барыгытын бүгүҥҥү дьаһалталаах нэһилиэк баһылыктарын аттарыттан бу саамай күтүүлээх күһүҥҥү бырааһынньыкпытынан тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Урукку үйэҕэ сэбиэскэй бириэмэҕэ кинигэ эмиэ тахсар этэ, ол гынан баран олох аҕыйах ахсааннаах уонна олох уһулуччулаах дьоннорго. Онтон бу кэнники сайдыылаах үйэҕэ, конечно, дьон аатын үйэтитии, үлэһит дьон аатын үйэтитии нэһилиэгинэн даҕаны, улууһунан даҕаны, дьиэ кэргэнинэн даҕаны, коллективынан даҕаны үрдээҕин таһаараллар буолла. Ону мин сэргиибин. Кэлики кэмҥэ, холобура, биһиги ыччаттарбыт, кэлэр көлүөнэ ыччаттарбыт олорон ааспыт Чурапчы туһугар бэйэлэрин бэриниилээх үлэлэринэн акылааты уурбут дьон-сэргэ үлэтин-хамнаһын билсэллэригэр бу маннык кинигэлэр тахсаллара наһаа наадалаах. Вера Павловна ырыппыт ырытыыты ырытыытын истэн олорон бу кинигэни холобура биһи листайдан көрбөтөхпүт да иһин чахчы олох үчүгэй кинигэ тахсыбыт дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэхсэнэр киһини үрдээҕин сырдаппыттар диэн уонна бу Надежда Семеновна урут тахсыбыт кинигэлэртэн арыый атын буочардаах диэбиттэрин отто кинигэни аахтахпытына сыаналыахпыт. Бу кэлин кэмҥэ итэппитим курдук сүрдээх элбэх кинигэлэр таҕыстылар, ону мин биир бэйэм олорон ааспыт, үлэлээн ааспыт дьоннорум кинигэлэрин барытын мунньаммын, өр-өтөр буола-буола ону ааҕаммын, санаабар санаа эбиллэр, үлэбэр эмиэ кыратык ону туһанар курдукпун. Дмитрий Дмитриевич Ноевы мин олох лично маннык билбэппин, кинигэ толоханыга алтыспатаҕым. Но ол гынан баран тыа хаһаайыстыбата бэриниилээх уонна Чурапчы ыскыпкатын олоххо киириитигэр спасибо олох ыскыпкатын үлэтин республика аасарга аатырдыыга илиитинэн атаҕынан олох өйүнэн-санаанынан саамай хамсаппыт, үлэлэппит киһи быһыытынан кинини ыраахтан да аһыттарбын көстөр дьүһүнүнэн, тылынан-өһүнэн уонна бу тыа хаһаайыстыбатын наһаа бэриниилээх үлэһит быһыытынан үрдээҕин сыаналыы уонна убаастыы көрөр этим. Онон оттон бу үлэһит киһи туһунан кинигэ тахсыбыта наһаа кэрэхсэбиллээх, үчүгэй уонна инники өттүгэр эмиэ маннык кинигэлэр тахса туруохтара диэммин эрэллээхпин уонна бүгүҥҥү кинигэ сүрэхтэниитэ тыа хаһаайыстыбатын күн кытта алтыспыта эмиэ биир уратылаах. Онон Дмитрий Дмитриевич дьоҥҥор-сэргэтигэр, кини аймахтарыгар, кини бииргэ үлэлээбит коллективыгар үлэҕэ өссө ситиһиилээх буоллун, бары доруобай этэҥҥэ буоллун диэн этиибин түмүктүүбүн. Мин бу Одьуун нэһилиэгин баһылыгабын Людмила Васильевна Ефремова диэн. Дмитрий Дмитриевич кытта алтыһан Баһылык быһыытынан үгүс кэмнэргэ бииргэ үлэлээн-хамнаан кэллибит. Дмитрий Дмитриевич технолог быһыытынан биир бастыҥ республика биллэр, даже бу Россия таһымыгар бу Чурапчы этин, аһын уонна үүтүн продукциятын ол таһымыгар таһаарбыт биир бастыҥ технолог буолар. Онон улаханнык сыаналанар киһи. Оны эдэр сааһыттан бу биһиги бу продукциябытын барытын оҥорон таһааран бу биһигини хаачыстыбалаах үчүгэй аһынан, доруобай аһынан аһаппыт биир бастыҥ технологпыт буолар. Онон мин кинини выставкаларга да сылдьан, уоннаттан биһи баһылыктар бу СКПК Чурапчааны кытта постоянно бииргэ үлэлиир этибит. Онно киирэн алтыһан кини үлэтин-хамнаһын билэбин диэн үрдүктүк сыаналыыр ыччатым этэ ол кэмнэргэ. Уоннаттан бу кэнники кини СКПК Мындагай үлэлээбитэ. Бу кини улахан производственнай салайааччы буолар, республика биир биллэр салайааччы буолар. Ону тоҕо инньэ диигин диир буоллаххына, осунан билигин барыта чааһынай уонна аймаҕынан иин бардылар, бардахтара дии бу хоппос кэнниттэн. Оннук барбыт барбыттарын кэнниттэн бу Чурапчыга биир дьэ дьону, атын дьону үлэҕэ ылан, үлэлэтэн, кинилэри үлэлээн оҥорон, бу улахан элбэх көрүҥ үлэни оҥорон таһаарар, оҥорор оҥорор бу биир СКПК Чурапча ээ Мындагай диэн улахан тэрилтэ буолар республика биир биллэр тэрилтэ. Тоҕо оннук этэбин диир буоллахха биһиэхэ холобура Одьулууҥҥа бу комплекс бааһынай хаһаайыстыба бар. Кинилэр үлэлэрэ ынырыктаах элбэх. Бу дьоннор иһэллэрин дьиэлэрин-уоттарын, олорор условияларын, аны бу бааһына боппуруоһа, бу сүөһүлэрин аһылыктара, аны манна соҕурууттан сүөһү кэлбитэ дии. Ити сүөһүлэр хаачыстыбалаах уонна араас көрүҥ аһылыктарын барытын бу киилэтигэр тиийэ оҥорон таһааран бу сүөһүлэри көрө олороллор. Бу улахан хаһаайыстыбаны салайааччы Дмитрий Дмитриевич. Онон билэбин уонна депутат быһыытынан. Биһиэттэн бу улуус мунньаҕын депутатынан эмиэ үлэлээбитэ. Тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар баһылыктар бу холобура депутаттаргытын тыа хаһаайыстыбатын өйөтөр гына үлэни-хамнаһыытын диэн дьэлмэхтэ биир кэпсэтиһэн турабыт. Уоннаттан улууһун сайдыытыгар, именно улуус сайдыытыгар уонна тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар бэйэтэ көрүүлээх, бэйэтэ этиилээх уонна мөккүһэр да түбэлтэлэрдээх бу биир бастыҥ салайааччыбыт этэ. Мин оттон УСХ-ҕа постоянно сылдьар этибит. Дьону Анна Прокопьевна билэллэр. Остуол нөҥүө маҥаа олорон эрэммит дьэ бу үлэ боппуруоһун быһаарсар этибит. Тоҕо эһиэхэ манныгый, тоҕо биһиэхэ маннык буолбатаҕый диэн. Онон мин ити бэйэм олох бүгүн кинигэ тахсан истэн ис сүрэхпиттэн ытыгылыыр киһим. Уонна оттон эдэр баҕа буолла, эдэр буолан миинэр эдэр. Аны буоллаҕына бу өлүөн иннинэ көрсүүппүн хайаан этэбин, туохха ити СКПК Чурапча били туох маҕаһыына баар дии портка. Ол онтон туох продукта ылан баран тахсан истэхпинэ, суох соҕотоҕун маннык бортовой массыынаҕа хэлээккэтин иин бу улахан бочкалары төкүнүтэ сылдьар эбит. Көрөн баран наһаа соһуйдум. Онно Дмитрий бэйэм туу бу соҕотоон маннык гына сылдьан тоҕо дьону аҕалан көмөлөһүннэрбэппин диэн. Онуттан үрдээх элбэх үлэ-хамнас үрдээх киэҥ кыһалҕа үрдээх элбэх онуттан ыччат буоллаҕым дии диэбитэ. Ол тоҕо кэнниттэн аҕыйах хонон барар. Барбыт сураҕын истибитим. Онуттан Мин олох одьуун диир этим эти Дмитрий. Ол иһин быраатым да быраатым диир этим. Бу Иван Николаевич олорор. Оны мин олох одьуун буолбатахпын мындаайын диэн мөккүөр. Онуттан олох быраатым курдаһаныыр бу үрдээх улахан биир кэскиллээх алааччы баран хаалбыт үрдээн хомойобун, билигин даҕаны хайыыбын. Онуттан наһаа үчүгэй кинигэ таһаарбыттарын иһин бу кэргэнигэр уонна Надежда Семеновнаҕа уонна бииргэ төрөөбүттэригэр ким кыттыспыт дьоҥҥо улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Одьулуун нэһилиэгин уонна бу нэһилиэк баһылыктарын ааттарыттан истиҥ махталбытын тиэрдэбит уоннаттан кинигэ бу көрдүбүт олох тас өттүттэн үрдээх үрдүк таһымнаах кинигэ тахсыбыт. Убастабыллаах Лариса Романовна, бу киһини үйэтитэр дьоһуннаах мероприятие кыттыылаахтара бука барыгытын тус бэйэм ааппыттан, Муҥутан нэһилиэгин аатыттан. бу баһылыктар ааттарыттан тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги мин холобура бу ыалга диэххэ наада, Ноевтарга Лариса Романовнаны уонна Дмитрий Дмитриевичи эдэр эрдэхтэриттэн билэбин. Үлэлэрэ-хамнастара хайдах аҕаламмытын даҕаны биһи харахпыт ототту барда. Уонна этиэхпин наада бу агрокластер диэн тыллар олор олоххо киириилэрэ Мугудайга бу пищекомбинат тэриллиитэ барыта бу Дмитрий Дмитриевич эмиэ непосредственно кини кыттыылаах үлэ-хамнас барбыта. Онон биһиги мин холобура Чурапчы тулула биир эдэр кэскиллээх ыччата үүнүөхтээх, сайдыахтаах, Чурапчытын сайыннарыахтаах киһи маннык эдэр сааһыгар хомуталаах баайдык барбытыттан хомойобун биир бэйэм уонна тону ол диэбэккэбит бу кинигэни таһаарбыт дьоҥҥо-сэргэҕэ махтанабыт. Маннык үчүгэй баайдык ахтыбыттара санаабыттарыгар онон биһи умнубаппыт. Кинилэр ситэрэ олорботох олохторугар Дмитрий Дмитриевич ситэрэ олорботох олоҕун конечно уола дуола салгыы дии саныыбын. Уоннаттан бука барыгытыгар өссө төгүл доруобуйаны, ыдьымыаххайын, сүтүмүөххэйин, эмискэ чэ оннук маннык буолбатын, барыта дьол-соргуну, үлэҕэ тигэр ситиһини баҕарабын. Сөп, дьэ махтал. Нэһилиэк баһылыктарын наһаа үчүгэйдик биһи Дмитрийбит туһунан дьэ тыынан бу кинигэни кэрэхсээтилэр. Билигин де тылы биэриэхэйин Дмитрий үлэлээбит, үлэһит буолбут тэрилтэтин салайааччытыгар, Чурапчы ТХП дириэктэригэр Николай Афанасьевич Аржаковка. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Биһи манна тэрилтэттэн эмиэ хас да кэллэ. Ол гынан бириэмэ кылгас уонна наһаа онно кэпсиэхпит суоҕа. Мин бэйэм аҕыйах тылынан Дима туһунан ахтан ааһыам. Бастатан туран мин бу Дима туһунан өйдөтүү үчүгэй баай кинигэ тахсыбытына кини кэргэнигэр Лариса Романовнаҕа, Надежда Семеновнаҕа махталбытын тиэрдэбит. Бу кинигэни кырдьык киһи көрөөт даҕаны мин ыламмын аахпытым бу кинигэни ити бүгүн эрэ буота эрдэ Ларисаны кэпсэтэн баран көрдөһөн ыламмын ааҕан турабын. Үрдээх үчүгэйдик оҥоһуллубут, киһини тардар, үчүгэй кинигэ тахсыбыт эбит диэн бэйэм санаалаахпын. Таагаттан Дима туһунан этэр булахаттан тугу төһө баарар онно кэпсиэххэ гынан баран киһи этэргэ билигин үрдээх кылгас бириэмэ биир Дималыын 2000 сылтан билсэбит. Кэнники сылларга миэхэ олбуйааччы быһыытынан сылдьан Мындаайга барыдылар үлэлээбитэ. Үгүстүк кэлбиппит, барбыппыт, выставкаларга дьыбыппыт, атыыга дьыбыппыт, үлэлээбиппит диэти кини солбуллубат профсоюз председателэ этэ. Үрдээх тэрээһиннээхтик дьону үрдээхтик түмэр уонна дьоҥҥо тылын ылынымтыа киһи Биһи бастаан ону мин ону билэрбэр биһи выставка диэн онно бэйэбит выставка диэтэхпинэ биһиэхэ дьаһал да биэрэллэр этэ, сүбэ да биэрэллэр этэ. Бу улахан Москва курдук куоракка улахан Россия халайааччылара кэллэхтэринэ дьэ буга баҕастало Чурапчы аһын-үөлүн хайаан да амсатыахтаах амсатан бу Саха сирин таһыгар дьону тардыахха диэн эмиэ принциптээх этибит. Ол иһин да Дималыы биһик диэн туран эрэммит бу Капиталина Васильевна баар кинилэр ити выставкаҕа Тарбахан Никитин түстүндэ палатка олорунар толохон дьонноро көстөргө үрдээн бэлэмнииллэр этэ. Ону биирдэ олордохпуна киһим Жириновскай иһэрэн кэллэрдэ. Соһуйба буоллаттан ол гынан киһибит Димабыт тула кытайда үрдээ сүрдүк нууччалыы таттан онно тиэмаммыт ханныгын да иһин нууччалыы хааларга эмиэ кыратык да дьарыктанар буоллахпыт Дима кини туох да дьаҕа сүрдүк киһитин тула көтөн киллэрэн Жириновскай курдук улахан киһини дьэ үрүүкэ көтөхтөрөммүт онно уруй айхаллаах буолан онон кинини кытта бииргэ үрүүкэ көтөхпүт киһи этэ бастакы Дима баар этэ. Итинник элбэх туохтары Үрдээх күүскэ биһиги туруорсаммыт этэ Чурапчы этэ бренд буолан тахсарыгар ити хаамай сөпкө этэллэр. Дима алдьархай үлэни оҥорбута. Убаһа этин коптильныйга, халбаһыыны оҥорууга, Чурапчы халбаһыытын оҥорууга этэргэ Дима кыттыспатах оччолорго түгэнэ суоҕа буолуо. Хайаан да кини тахсан кэнники өттүгэр миэхэ солбуйааччы да буола сылдьан, хайаан да ити астар атыыга баралларыгар, быыстапка буоларыгар хайаан да тахсан көрөн, амсайан бэйэтэ. Дьэ, мин сөҕөр этим, амтаны, амтаны билэр киһи кини баар этэ. Сыты да билэр, амтаны да билэр, ас киэнин барытын билэр. Ол иһин технолог буолан кини үөрэннэ. Онон ити өттүгэр үрдэ үчүгэйдик олох тэрилтэ туһугар диэн Дьоммут туһугар, Сахабыт сирин туһугар, тыа хаһаайыстыбатын туһугар диэн үрдээх-сүрдүк үлэлээн-хамсаан дигинэ кини олорон аастым. Оннуттан биир туһунан киһи кини табаарыс быһыытынан, доҕор быһыытынан бииргэ бултаан, бииргэ үлэлээн-хамсаан, субботниктаан дьэргэ кырдьык этэргэ киһи эрэллээх, киһи эрэнэр киһитэ ити этэргэ дылы биһиги кылгас соҕус олорон ааста. Уонна биһиги наах оннук эппэккэмнэриттэн оннукка элбэх буолар. Дима үтүөтэ киһи ааҕын сиппэт, элбэх үтүөлэрдээх. Аҥардас дьонугар эрэ буолбакка, Саха сирин бу Чурапчы улууһун тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытыгар үрдээх элбэх үтүө дьыалалары оҥорон барда. Ол иһин бу кинигэни мин көрөн бараммын үрдээҕин астынным, наһаа үчүгэйдик оҥоһуллубут. Уоннаттан кэргэнэ Лариса Романовна бу наһаа үчүгэй бэлэҕи дьоҥҥо-сэргэҕэ, бииргэ үлэлээбиттэргэ, аймахтарыгар наһаа үчүгэй бэлэҕи оҥордо. Маны оҥорсубут киһиэхэ мин Надежда Семеновна эмиэ сүтүгүн махтаныам этэ уонна бу Чурапчыга манан түгэнинэн туһанан Чурапчы кооператив эһиил 25 сыла туолар. Онно эмиэ биһи кинигэ таһаарыахпытын баҕарабыт. Онно дьэ биһиэхэ көмөлөһөн эмиэ Бигэ эрэллээхпин. Ну батан Тааһын барыгытын бу бүгүн тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн Чурапчы улууһугар тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн барыгытыгар барыгытын эҕэрдэлиибин, доруобай буолун. Биһиги улууска тыа хаһаайыстыбата олох эстибэккэ өссө хайдан, өссө күүһүрэн иһэригэр баҕабын биллэрим. Мухтал. Николай Афанасьевич бэлиэтээн аһарда Дмитрий олус элбэх быыстапкаларга сылдьыбыт киһи ити араас улахан таһымнаах били ярмаркаларга сылдьыбыт киһи онон бииргэ сылдьыспыт Анна Михайловна Катерина Васильевна Городецкая кэлэн олорор Российская Федерация мастер повара Катерина Васильевна бары билэбит кини Дмитрий туһунан дьэ баһаалыста ахтыы оҥороргор. Кыратык атахтар биһимэлэр тэбиһиэтэ гырланаһай бахта выставкаларга иҥҥэ Саха сирин күннэрин юбилейдарыгар Москванан, Ленинградынан онно бу Россия куораттар элбэхтэ сылдьыбыппыт. Бу Николай Афанасьевич Андрей Ефимович буоламмыт. Онон биир этиэххэ кини буолла дьэ быыстапка барарбыт саҕана аспытын-үөлбүтүн барытын дьэ оҥоробут. Онно олох аны быыстапка тиийэн баран ол туохха биэрэн туспа буолар конкурска аны уурарга туспа. Дьэ ол ону айан тутан ыраанайдаан буһан отон дьэ аспоҕуна астааччыбыт баты тэбис тэҥҥэ сылдьааччы. Уонна буоллаҕына хорох дьэ Ас баҕана кэнники кини били үлэлиир кэмигэр бэйэтэ били олох санаатыттан этэн ээ хайаан туран буоллаҕына холобур эдэр ыччаттарга бэйдиэлэргэ тиийдилэр да сразу астаан аһыыр гына диэммит дьөһөгөй диэнтэ ас айан били көмүскээн таһаарбыта били батын маринааттаан таймалаан бэлэм туустаах таймалаах аһы аҕаллын да дьиэҕэр киллэрэҥин туохтаахын даҕаны сразу буһаран сиир гына Оннук курдук иин-астар ити элбэҕи оҥорбуппут даҕаны оһороҕо тикэйэн билигин эмиэ хаалан эрэр курдук. Аны туран дьэ рулеттарын миэрэ аанайдаан оҥорор этэ. Моҕудай рулетын, тайматын, ону таһынан Чурапчинский диэн рулеттарбытын наһаа элбэх үлэ барар этэ. Уонна билигин элбэхтэ тегылы ити приемҥа үлэлиэтибит. Холобур, ол Москваҕа тиийбиппитигэр буоллаҕына биир юбилейнай эмиэ ханнык эрэ туохха конкурс э туох буолбута быыстапка буолбута холобур Россия министрин Россия Техасын министрин эһиги приемнугут диэтилэр ону буоллаан бүтүн Россия бата кэлэр буоллаа диye ону булан-булан бу Чурапчы бытыкыры дойду бу асчыттарыгар дьэ этэннэр итэҕэйэннэр ол министр бүтүн дьэ приемнуур буоллубут Россия правительствоттан барыттан кэлэллэр диэтилэр. Ону буоллаҕа атын ол били регион регионнар дьэ телевидениеларын кэлэ астарын астаах буолар. Биһиэхэ маны кырбаан киллэрин кинилэргэ сиэтин диэн буолар буоллаа дии. Онон сыалай улахан куукуна тутан биэрэллэр. Дмитрий миэхэ буоллаҕа ассистент буолан хаалар. Ассистеҥҥин диэн буолаа дии. Дьэ аҕылыы кырбааһын, таймааһын барыта киниэнэ буолар. Ону олох чисто бэйэбит аспытын ол астан аһатабыт. Ол министргэ холобур итиннигэ мин билбэтим гынан баран итини курдук улахан министр эмиэ приемнаабыт сүрдээх улахан үлэ дии саныыбын. Онон таһынан баҥар эмиэ туох була элбэхтэ президеннэрбитин да батын приемнаабыппыт. Хабаровскай крайга биирдэ барбыппыт буоллаҕына холобур дьэ арай ол Москвадан тахпыта били сибиинньэ оҕолорун батын хапчы гынан дьэллэрһэр. Арай наһаа үчүгэй кыраһыабай баҕайы. Дьэ биһи манна хас да сибиинньэ оҕотун талан таламмыт хас да дьэ биир сибиинньэ оҕотун аҕаламмыт дьэ наһаа үчүгэйдик Дима бэйэтэ олоххонон туран хапчы гынан ону эмиэ быыстапка диэн турабыт. Энтиэн биирдэ улахан үлэ дии саныыбыт. Аны буоллаҕына биирдэ буоллаҕына э туох хайаабыппыт деликатеснай хаан диэммитин эмиэ ити хаста даҕаны били бу президеннэгин оҥорон аһата сылдьыбыппыт. Ити хааны холу убаһа хааныгар ону маны кутаммыт дьэ овощынан хайаан бүтээх эмиэ тоҥку үлэ. Итини курдук элбэх хаан үлэни хин баҕа оҥорбута баар буолуохтаах. Инник Аска наһаа сыһыаннаах этэ, олох барытыгар тэбис-тэҥҥэ сылдьан, били оҥорон хайаан, наһаа үчүгэйдик ону бэйэтэ олох ис дууһатыттан хайыыр этэ, ылын били хайыыр этэ, оҥорор этэ. Ону буоллаҕына, дьиҥинэн элбэх ас оҥоһуллан бу хаалыаҕын ити мындаҕайынан хаалбыта, дьиҥинэн бу биһиэхэ ити бэйэтэ туспа ас курдук тахсыахтаах этэ. Ити кинилэр кэмигэр олох бу копченый сигин олох барыта наһаа быраабыла быһыытынан наһаа үчүгэйдик быһыллан уһуллан олох үчүгэй туохтарга олох элбэх мэтээли ылаттаабыта диир курдук. Аны буоллаҕына ити этэргэ дылы Жириновскай даҕаларыгар били ким этэй улахан ырыаппыт Кобзон диэн эмиэ батын приемный дьиэппин Николай Антонович Барыев оҕото. Дьэ курдук үчүгэй баатырҕалар этэ. Аны буоллаҕына туохтар этэ Дагестаны иҥиннээн ити Узбекистан үлэһиттэрэ кэлэн специально били тугу ылаллар этэ. Хара олохтор ити убаһаҕа наһаа интэриэстээхтэр этэ, ол иһин ойоҕоһу ойоҕоһунан бу президеммит закааһа диэннэр олох уурдаран тураннар илдьэ бараллар этэ. Ону хас да ыһыыбытын онно туран ылбыттара. Ону Дима билэр буолан сразу ол онно оҥорон мантан хайыы этиһин биир кэлэн ылыахтара диэбит курдук. Үрдээх элбэх да туохтар өссө өйдөөбөппүт били Арааны үрдүк сололоох иҥин улахан артыыстары кэлэннэр түһүрдээҕин хайыллар этэ. Аны били быыстапкаҕа барытын кэпсиир, барытын быһаара хайдах оҥоһуллубутун иннээбитин. Аны атыыга турдахпына дьэ умнаһыт эмээхин боҕо кэлэн аны оо дьэ бэрэйдээхтэр дии хайаан даҕаны кыратык быһа отон хайаан да кини биэртэрээччи наһаа аһынас аһыгынас аһыгынас этэ диэбит курдук. Оттон онно бу итини кыратык эттэххэ итинник элбэх үлэни үлэлээтэҕэ дии. Онно бу Надежда оттон этигылы бастакы кинигам буолар. Онон буоллаҕына этигиттэн бу Николай Афанасьевич эппитин курдук итинник ити барбыта дьоннор буолбакка бу историяттан историяттан итинник ааҕалыым буолар буола этэ дии саныыбын. Оттон Димаҕа киһи олох наһаа хомойор этигылы бу олох бу тыа хаһаайыстыбатын биир олох дьиннээх уникальнай итинник үлэһит кэлэн барда бэйэтэ ис иһиттэн бу саха иһигэр олох кини өссө үчүгэй таһаарыахтаах этэ. Аны биир кэмҥэ ити биэбитин олох иккиэн эмиэ хайаабыппыт биэтэ тоҕо били бустаҕына тардан хааларый диэммит сыата тоҕо маннык барарый кини быахатын биэрэр дуу үөрбэт дуу өр ба мөккүһүм мөккүһүммүт син оттон быһаара сатаабыппыт. Аны буолла аска кэнники киһим бэйэтэ миин кытта мөккүөр буолбута эн маннык буһардаххына маннык дии Иккиэннээн мөккүһэн төбүөрэ-көтө хас мындаҕайыттан таҕыстаҕына дьэ интиэтин үлэтин кэпсэтэн хайаан үчүгэй баат иннэ сылдьыбыта. Онон бу тыа хаһаайыстыбата инник киһи мин бу элбэх тыа хаһаайыстыбаны кытта ол быыстапка дьоммун билэр көстө э билэр иһин билсэр хайыы буолан бараҥҥын итинник уол баар ээ киһи кэлбит олох баарын олох өйдөөбөппүн. Аны буоллаҕына быыстапкаларга тиийдэххинэ хайаан даҕаны бары Чурапчыларга хайыыллар бу. Аҕыйах буолта, Димабыт барыларын баһаара ол элбэх били улуустар бары тиийэн буолтара дии. Онон аа киниттэн кэлэн ыйыталлар, киниттэн кэлэннэр барытын сүбэлэтэллэр, хайыыллар. Аны били көстүүлээх им буолан көстүүм кэллээх киһи толоктойон курдук буолан хаалар. Андрей Тимофеевич аттыгар туран гынан баран, көрөн даннаан Димаҕа хайыыллар. Димаҕа кэлэннэр киниттэн наа ыйыталлар киниэхэ обращайся гыналлар. Масын үчүгэй баар буолар. Давлениелаахтар биллэр наар ол туохпун диэтин наар давлениебын мээрэйдээн иннээттэн итирдэттэн ыйытар этэ. Оннук курдучча. Уонна эттим диэн Надежда. Махтал уонна биһи суруллубут суоруллубат, онон Димабыт үйэ хаспахар өйдөбүлэ сырдык уонна ыраас буолар. Анна Прокопьевна. Манна мустубут ыалдьыттар Лариса Романовнаҕа, Надежда Семеновнаҕа бэйэм ааппыттан бу биһиги табаарыспытын өйдүү-саныы сылдьарбытыгар сүрдээх үчүгэй кинигэ таһаарбыккыттан махталбын тиэрдэбин. Онно биһи Дмитрий Дмитриевичтыын бу мин Усахааҕа үлэлиир кэммиттэн билсэн, сүрдээх үчүгэй кэлбит. Кини буолан ити Мындаҕаайыга кооператив председателинэн барарыгар бэйэм бу ситтим-хоттум, бэйэм бас билэн, көрөн, айан-тутан үлэлиэхпин баҕарабын диэн олох патриоттаан дойдутугар барбыта. Инньэ гынан бу тэрилтэни сүрдээх кылгас кэм иһигэр атаҕар туруорда. Кини наар олох ааҕан-суоттаан, барытын былааннаан үлэлиир этэ уонна саҥаны киллэриигэ сүрдээҕин толкуйдуур этэ уонна олох туох буолла бары сразу калькуляторын били хоруйбутун курдук калькуляторын ылан аахпытынан барар. Онно о дьэ бачча бааһынабыттан бачча курдук атыылааммын бачча хаччын ылабын ынахтарым бачча үүтү биэрдэхтэринэ о бэт да буолуйда Прокопьевна диэн онтон дьэ суоттуу-суоттуу үөрэр-көтөр аҕай этэ. Онно ити Дмитрий Дмитриевичтин бу ТХС министиэристибэтигэр Кинини наһаа ылыналлар этэ, бу Николай Ильич эппитин курдук сүрдээҕин кини миниэтин истэллэр этэ, аллара үлэлии сылдьар биир опыттаах производственник буоларын быһыытынан. Ол иһин дьэ биһи киирдибит даҕаны аллара департамент животноводства Алексей Дмитриевичтан хаалааммыт үөһэ тахсан иһэбит сыыйа. Онно бэйэбит санаабытын этэн, туруорсаммыт ити кэнники эмиэ Бу төһө даҕаны Хакасияттан 200 төбө кэллэр, ити кэнники бу 80 төбөнү эмиэ икки сыл быһа туруорсан аҕалбыт сүөһүлэрбит. Уонна ити программаларга киирэн туох баар материально-техническэй базаны хаҥнарда, мындаҕайы кэнин. Онон кини бу билигин дьэ туох баарын барытын оҥорон баран олох тугун Отонун хомуйуохтаах кэм этэ диэн этиэхпин баҕарабын. Туох баарын барытын оҥорон барда, биһиги бу табаарыспыт олох үлэтин түмүгүн көрбөккө барбытыттан наһаа хомойобут, кини билигин үлэтин түмүгэ ровно дьэ көстүөхтээх кэм этэ. Онон сүрдээх элбэхтик бу Иван Николаевич, Дмитрий Дмитриевич буолан кэпсэтэр этибит. Оттон биһиги бу үлэбитин иһин былааннаан Күһүҥҥү хомуур бүттэ эрэ дьэ, эһиилги үлэбитин барытын былаанныыбыт. Ол иһин маннык биир сыллаахтын билиҥҥи программа олор ити турар кэмигэр киһи үс сыллаах былааны сатаан ылыммат. Ол иһин бу хомуур бүттэ эрэ эһиилги үлэбитин барытын былааннаан, ол чэрчитинэн барытын үлэлээн-хамсаан ити түмүккэ кэллибит диэммин этиэхпин баҕарабын бу улахан хаһаайыстыба. Онно ол былааммытын киирэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ туруорсан, ити барыта кэпсэтииттэн кэлбит техникалар, Ити Вектор комбайны мүһүрдэҕин элбэхтик кэпсэтэн туруорсан ылбыппыт. Уонна бу Мындаҕаайы били быраҕыллыбыт бааһынатын ыһан бу хаһаайыстыба дьиҥнээхтик үлэлииһи диэн конкурса кыттан кыайан ыллаҕа дии. Онон биһиги ботун табаарыстара диэн атын олох табаарыһым диибин хайдар оннук туох баар эйгэ барытыгар кэпсэтэммит олох табаарыстаһан хаалбыппыт. Ити мааҕын эппиттэрин курдук ас астааһыныгар кытта мин киниттэн үөрэммитим диэбит курдук. Эһи дьүөчэлэр олох ону билбэккит, эһиги ону сатаан астаабаккыт дии миигин аны оннук гыннаххын оннук үчүгэй буолар дьэ убаһа диэн маннык буһараҕын дии миигин эмиэ быыһыгар үөрэтэн ылааччы. Оннук онон көрүстүбүт эрэ наар Дима баара буоллар диэн ахтабыт, саныыбыт. Кини көрүдьүөһэ, кини кэпсээнэ-ипсээнэ олох өйбүтүгэр-санаабытыгар баар. Биһиги бу Саха агробилим тэрилтэ салайааччыта Алексей Дмитриевич эмиэ бэйэтин махталын тиэрдэр. Бу кинини эмиэ били бииргэ өр сылларга үлэлээбит буолан сүрдээх үчүгэй биһи Димабытын саныыр, эмиэ наар кэпсэтээччибит. Билин наар ыйыталаһар мындаҕайылар хайдахтарый диэн миигиттэн ыйыталаһар. Оннук оннуттан бу дьоммут Димабытын куруук өйдүү-саныы сылдьыахпыт, биһиги сүрэхпитигэр куруук тыыннаах, сүрдээҕин суохтуурбут. Бу Иван Николаевичтыын көрүстүбүт эрэ дьэ Димабытын хайаан да ахтан ааһабыт. Оннук оннуттан барыгытын тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн эҕэрдэлиибин. Манна кэлэммин дьоммун-сэргэбин көрөммүн сүрдээҕин үөрдүм. Онон бары доруобайдык сылдьан, дьоллоох буолун, онно да кыстыкпытын дьонаттан этэҥҥэ туруохайым ыарахан кыстыгы диэн, онно да табаарыспытын өйдүү саныы дьахпыт диэммин. Сөп, махтал, Анна Прокопьевна сылататар. Уһумаһык. Олох кылгастык, бириэмэбит ыгым. Надежда Семеновнаҕа уонна кэргэнигэр Лариса Романовнаҕа бу кинигэ тахсыбытынан үрдээх бэйэм ааппыттан махталбын тиэрдэбин. Онтон Дмитрий Дмитриевич Улаана мин СКПК Чурапчаҕа үлэлии киирэн бараммын билэбин. Онтон бу диэн чугастык билсибэтэрбин да өйдөөх үчүгэй хаһаайыстыбанньык халайааччы диэн сыаналыыбын. Онон бу кинигэ таххалдыгар барыгытын эҕэрдэлиибин. Онно барыгытар тэҥэ буолуо. Сөп, дьэ махтал. Иван Николаевич. Кылгастык. Кылгас буолла. Кэти барытын туох барын Ивана үрдэ шеду обрастан бартын аттыга бу кинигэ Вера Павловна Вета Намына баты баһартыман бирде. Иннигинэн бартах тылбын курдук. Диман кити биһи бу аҕыйах да кэмҥэ буоллар үрдээн элбэхтэ бииргэ алтыспыппыт тоҕо диэтэххэ биһи бу улууска иккиэн улахан хаһаайыстыбалар этибит, биһиктэн кыратынан кыратыбыт. Только Дима биһиктэн бутан балыс этэ, ол гынан биһини үрдэ элбэхи үөрэппитэ. Ити бу Илья Иванович эмиэ этэр дии. Ити кирдик биһи олох тыа хаастын дигэр билбэт дьон Ити биир кинигэни ааҕан турабын. Бэйэм одноклаһым Баһа Николай Гоголев диэн этэ. Анчут Олимпиада диэбиппит. Ол международный мастер буолбутун гынан баран, мин тустуун бэрдибиппин. Роман Дмитриев миэхэ тренер буолбутугар биирдэр бу. Туох диннээх албас ити оҥоһуллубатын онно билбитим. Уонна ол кини аҕай ай дьарыктары кытта аан дойду чемпиона, эй, союз чемпиона буолбутун диэн уонна аан дойду үһүс миэстэ. Ол курдук Диман ити холобура перевод мен кини хайдар на переводчик курдаһын онтум Диман итиннэ кыахтааҕа барыта ити аҕыйах биһи алтыспыт да диэн икки үс эрэ буллаайа Онно барытыгар кинини үрдэрбэхэ, алтыспыппыт үрдэрбэх, барыы кэлин үрдэрбэх этэ, наар киниэхэ быраатын билиитэ көрүтэ бэрдин иһин билиэхпин көрүөхпүн баҕарсан даҕаны уонна кыһалҕабын бит буола үрдэрбэхтэ ииппин онон мин кини үлэһит уонна дьиннээх оҕолоох киэн билиилээх тыа хаачыстын ыныртык билэр киһинэн билигин аһыныыбын уонна бу эдэр ыччаттарга эдэр көлүөнэ фермердэргэ бу кинигэ холобур буолуо диэммин наһаа астынным Чэ, уонна барытын тыа хаастын күнүнэн барытын ити сүннүк эҕэрдэлиибит. Доруобай буолун, үөрдүмэн түмэн. Махтал. Кэлэн иһэр, фуршетпут сойон эрэр, ол да буоллартан көмөтөөччүлэр манна тиҥ аҕыйах киһи хаалла. Билигин тон ырыанан киэргэтэн бириэххэ Леонора Дьячковская бэйэтэ көмүс куолаһынан биһигини эҕэрдэлииригэр көрдөһүөхайын. Үтүө күнүнэн дьоро тэрээһин бары кыттыылаахтара, онуттан айылга норуот айымньытын дьиэтин аатыттан тыа хаһаайыстыбатын түһүүлэһиттэригэр ититик истинник эҕэрдэлээн тураммын Анна Барашкова тылларыгар уонна матыыбыгар таптыыбын Сахам сирин Луковаһыста бэлэхтэнэр кэмиллээн Элеонора Дьяконова. Мындаҕайыга киирэн дьэ кооперация диэн дьиҥнээх түмсүүнү тэрийэн турар. Дьэ ол кооперация киирэ сылдьаллар бу дьэ аҕайбыт тэрилтэтэ Мындаҕайы ТКПК Данил Данилович Павлов баанай хаһаайыстыба уонна дьэ Амма бу биһиги геройбут Роман Иннокентьевич Константинов аатынан Амма орто оскуолата. Дьоно кинилэри үһүөннэрин ыҥыран манна дьэ ахтыыта оҥороллоругар, дьэ кылгастык тыл этэллэригэр көрдөһүөххэйин. Кылгастык. Үтүгүннэн бүгүҥҥү үөрүүлээх күн кыттыылаахтара. Бүгүн буоллаҕына Лариса Романовнаны бу Дима кинигэтэ үрэхтэммитинэн эҕэрдэлиибин. Надежда Семеновнаны эмиэ бастакы кинигэтинэн үрэхтэммитинэн эҕэрдэлиибин. Диман оттон мин 2006 сыллаахтан билэбин. Дима уопсайынан бу Чурапчы улууһугар сайылыктааһын программата буолтугар. Онуттан көрсөбүт, били презентацияҕа иҥҥэ барас туохтан айыр этибит. Мин онно уоллана СХПК алаҕар диэн кооперативы салайан үлэлээбитим. Чонно наар бырааһынньыктарга, юбилейдарга көрсүбүт көрсүтэр этибит. Дима буоллаҕына бэйэтин бу үлэлээбит тэрилтэтин кыргызтык хайа кэпсии буоллаха бу техническэй перевооружениеҕа күүскэ үлэни ыыппыт эбит. Икки саҥа комбайн кэлбит. Оннуттан бу кини үлэтин салхааммыт быйыл бу гарааһын туттубут, комбикормовый сыах ылынныбыт. Ити барыта кини идеята буолар. Ону барытын салхааммыт бу үлэ киллэрэн, уже тиһэҕэ киллэрэн үлэлэтэн эрэбит. Онуоттан бу миэхэ холобура, конечно, бу ыһыы сир үлэтигэр олус ыарахан этэ. Ону буллаан бу табаарыспыт Данил Данилович көмөлөһөн, сүбэ-ама биэрэн, бэйэлэрэ даҕаны эмиэ оннук былааннаахтар эбит үлэлииргэ. Оннук үлэлээн кэллибит бу биир сыл устата. То ити үлэбит бу оттоһоҥҥо буоллун, сиэрги бурдук ыһыытыгар буоллун бэйэтэ эмиэ позитивнай үчүгэй өрүттэрин көрдөрдө. Хайаан даҕаны биһиги техниканан бу кыттыһаммыт үлэлиэхтээхпит. Биир хаһаайыстыба хайаан да бэйэтэ эрэ буолбакка, хайа эрэ өттүттэн мин киниэхэ поддержка буолан, кини миэхэ поддержка буолан оннук үлэлээтэхпитинэ үлэ тахсыылаах буолуоҕа дии саныыбын. Бэйэбит оннук саныыбыт. Дима баара буоллар, это, конечно, ити барда үлэ туга тахсыылаах буолуо өссө кини инникитин манна үүнэ хайда таххан улахан халаайаччы буолуохтаах этэ дии саныыбыт. Онон СХБК Мындаҕаайы кормовой база күүскэ билигин инникитин үлэлиэҕэ, өссө да былааннар элбэхтэр уонна үлэтин салҕыахпыт. СХБК Мындаҕаайыттан инникитин өссө күүстээх үчүгэй результаттары көрдөрүө диэн кытта бигэ эрэллээхпит. Александр Владимирович махтал. Роберт Афанасьевич Кулгастык. Үтүө күнүнэн манна устубут тэрээһин кыттыылаахтара. Бу бүгүҥҥү презентацияттан хаамай наадалаах бу биһиги биир ытыктыыр хаамай үлэһит биир салайааччыбыт Ноем Дмитриевичка аналлаах. Киниттэн биһиэхэ улааттан үбэ-үлэлэри үлэлээбитэ. Ытыһытыгамҥа туох да харамаһан билини оҥоһуҥҥа диэн мин этэбин. Оттон бары да оннук коллектив саналыр. Ити кэмҥэ олоҕуна биһиги оттон кини кэлээт даҕаны бу үлэни-хамнаһы былааннаан, торумнаан аҕаламмыта. Сүдү былааннааһын, ол курдук былааны бастатан турар бааһыналары кэҥэтии, иккиһинэн былаана бу үрдүк продукцияны сүөттэн ылыыга именно кормопроизводство салаатын сайыннарыы, онтон былаана дьэ бу ходуһа тупсарыытыгар ити дальнейшее итинник атаакыйынан баран иһэхтээтэ. Ходуһа кэҥэтиитигэр талаҕын, дулҕатын туохтааһыныгар ыраастааһыныгар. Чурапчыга маҕаһыын аһар былаан баар этэ. Кини былаан ол маҕаһыыны аһарын перспектива эмиэ баар буолуо диэн, кини былаан маҕаһыыҥҥа охсунан мин ахылы тахада өтүһү диэн этэ. Биһиги кластерга туохтаах дибит, баһайбылаахпыт. Онно тутаммыт өссө биһиги эбии дохуот киллэрэр. Оннуттан дальнейший былаана ити ЖВК үлэтигэр тугар базатыгар ити үүт кутуута буолун баар итинники тугары иһин туһунан кэпсэтии буолар этэ. Ити продукцияны киллэрэн манна батаран бэйэ продукцияны киллэрэн эбии дохуот киллэритигэр үлэлиэхтээхпит диэн былаан былааннар торуннаммыттара. Онтон кини ити үлэтин туһунан эттэхпинэ, кини дьиэр эттэххэ хаамай туох ханан кэлбитэ. Бу үлэни ЖВК, биһиги комплекс ЖВК диэн ааттыыбын, онон 400 кэлбитэ. Ол онон холобур хин биир бу саҥа производство буолар. Ону атаһар туруга холобур үрдээх түбүктээх буолар, үрдээх кэлиилээх, барыылаах уонна оттон хайа баҕарар тутуу бүтэн киирдэҕинэ даҕаны эбэтэр саҥа тутууну тутар да буоллахына итинник син биир тугу киһиттэн үрдээх физическэй тугу сырыыны, кэлиини, барыыны, кэпсэтиини оннук эрэйэр буоллаҕа. Оны дини биле таҥаһарыаханаана, онон ол материально-техническэй базаны сайыннарыыга, конечно, ити бааны түөрт үлэ барбыта, ини аптаах техникалар өттө кини бэйэтэ сүүрэн-көтөн, Мистер программаларыгар сөп түбэһиннэрэн субсидия көрдөрөн, ити сир оҥоругар буоллаҕына өптөөх техникаларынан оттон билигин этэргэ хааччыллан олоробут. Ону таһынан буоллаҕына бу кэнники сылларга оттооһуҥҥа күүскэ хаҥардыахха диэн былаан ылыммыппыт. Ол быһыытынан буоллаҕына кэнники оттон бу сылларга охсор, ити пресс-подборщиктары уонна роторнай иһин охсордору ыламмыт эмиэ ити өттүгэр үлэ барбыта диэн билитэххинэ. Онон кылгастык эттэххэ, кини бэйэтин бэйэтин личнэй хаачыстыбаларынан оттон мин биһирии бэйэм көрөр, бэлиэтии көрөрбүнэн эттэхпинэ, кини хаһан баара биир миэстэҕэ турбат туохтаах. Бэйэтин таһымын постоянно хайыннарар. Мин кини ханна баарар кэлэр-барар уонна хаһан биир миэстэҕэ табан сүрдүк олорбот диэххэ наада. Хаһан биир проблема үөскүү турар. Бу производство тыа хаһаайыстыбатын производство тыа хаһаайыстыбатын үлэлээбит дьоннор, оттон улахан тэрилтэ үлэлээбит дьоннор билэллэр. Ол кинилэр бу тыа хаһаайыстыбатыгар буоллаҕына постоянно туох проблема кыһалҕа туох эмэ тиийбэт буолуута постоянно таххар. Онно буоллаҕына кини итинниктэри оперативно олох быһааркалаан иһэринэн олох хайҕаан эттэххинэ улахан молодец эбит диэххэ наада. Кэлиитин барытын олох сүрдүк кыайар. Аны туран балаана билиитинэн көрүүтүнэн балаана универсал диэх баар. Кини бу тутуу буоллун, онно компьютернай баай, оборудованиелар буоллун, компьютернай баай, чэ бу урут алтыспатах эйгэтэ буолан оттооһун техниката, техниката оттооһуҥҥа эҥин Аны буоллаҕына ол билбэт да өрүттэрэ баар буоллаҕына кини ону дьаныһан туран Уже билиэхтээхпин диэн. Мин буоллаҕына бу холобур халайар коллективпыттан дьоммуттан Роберт Афанасьевич, ити ахтыы кинигэҕэр эн ахтыын барыта сүр баата урукку сылдьар, пожалуйста, катере. Туруохтаахпын да. Ох, мин мин өссө кэһэрэн диэн. Анан буоллаҕына кини ити бу төрөөбүт дойдута хайдыытыгар бэйэтин буоллаҕына үрдээх бэйэтин сүрдүк көрдөрөн уонна бу производство хайдыытыгар буоллаҕына бэйэтин үдү кылаатын киллэрбитэ диэн бэлиэтиир холобур бэлиэтиибит. Өртөгө кылгастык, тоҕо диэтэххэ этэр дьоммут элбэхтэр өссө даҕаны. Ахтыыгыт дьиҥинэн баар кинигэҕэ. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Убайым курдук истиҥник саныыр Дмитрий Дмитриевич Ноев туһунан кинигэ үрэхтэниитигэр ыҥырбыккытыгар Лариса Романовнаҕа, Дуолаҥҥа, Людмила Дмитриевнаҕа, Дина Дмитриевнаҕа, Александр Дмитриевичка уонна кинигэни хомуйан оҥорбут Надежда Семеновнаҕа бу Дмитрий Дмитриевич үөрэммит оскуолатын тус бэйэм ааппыттан улахан махталбын этэбин. Бүгүн кырдьык даҕаны биһиги бары харыһыйар киһибит үтүө аатын үйэтитии үрдээх улахан махталлаах дьыала. Онтон бу бүгүн этиллибит Дмитрий Дмитриевич олорбут олоҕун, үлэлээбит үлэтин, онтон халкыыр дьоннор кытаатыҥ, халкыы сайыннаран иһин, дуолан кытаатаҕын аатын үрдүктүк тут, төрөөбүт дойдутун, Мындаҕаайыны олох хаалларыма, төрөөбүт түөлбэҕитин олох өтөхсүтүмэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон бу Дмитрий Дмитриевич тоҕо мин убайым курдук аныыбын диэтэххэ, бу ыкса мин эдьиийим Ноевтар ыкса ыаллара буолар, инньэ гынан кыра эрдэхпиттэн Дмитрийи көрөн билэн улааппытым. Ол гынан баран 2017 сыллаахтан эрэ дьэ хаҥа ыкса билсибиппит. Бу төһө да кылгастык кылгас кэмҥэ билистэрбит, бу Дмитрий Дмитриевич миэхэ олох үрдээх оттон чугастык, истиҥник сүбэ-ама, тирэх буолан бииргэ алтыһан үлэлээн ааспыппыт. Уонна ити маҕан Илья Иванович этэн аһарбытын курдук, бу Дмитрий Дмитриевич бастаан үлэлии тиийэн баран бу Амма өрүс өҥ хочотун туһаҕа таһааран бу киинэҕэ оттон былыргы сэбиэскэй киинэҕэ оттон көрөр этим. Киэҥ бааһына тобус-толору долгулдьу олорор үрдүк үүнүүлээх бааһынаҕа муораҕа хараабыл уста сылдьарын курдук комбайн бу бурдугу быһа сылдьарын көрүү үрдээх үчүгэй көстүү этэ. Ол аҥардас көстүү эрэ буоллаҕа дии. Ити кэннитигэр Төһөлөөх элбэх кэлии-барыы, туруорсуу улууска, республикаҕа дьон туһугар үлэлээн-хамсаан, дойдутун туһугар үлэлээн ити курдук ситиһэн республикаҕа оттон бастыыр улахан хаһаайыстыба буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына оттон төһөлөөх этэ-тириитэ бараммытын оттон Лариса Романовна билэн эрдэҕэ буолуо. Уонна оттон Дмитрий Дмитриевич биир үтүө хаачыстыбата Үлэлиир киһи вовремя үлэлии сылдьар кэмигэр сыаналаныахтаах диэн бу үлэлии сылдьар дьонугар бэлиэтээн дьонун өһүргэтин үрдээҕин өрө көтөхпүтэ. Инньэ гынан бу кини үлэлиир кэмнэригэр бу Мыннаҕаайыга барыта үчүгэй баай өрө көтөҕүллүүлээх баайа сыллар ааспыттара диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан өссө түгэл оттон бу үтүө киһи аата оттон үйэлэргэ умнуллубатын бары этэҥҥэ чэгиэн буолуҥ диэн баҕа санаабыт ойуулар. Үтүө күннэн. Таача бу кинигэ, аҥа кинигэ Дмитрий Дмитриевич үлэтин-хамнаһын, олоҕун кэрчигин туһунан кинигэ тахсыбытынан бука барыгытын эҕэрдэлиибин уонна бу кинигэни оҥорон таһаарбыт дьоммутугар барҕа махтал. Чэ, биһиги оттон Дмитрийдиин үрдээх кылгас кэмҥэ алтыһан ааспыт эбиппит, баһахтанан аастахха, миигиттэн оттон быдан аҕа булла. Иннигинэн бу Мындаайы үлэлии киирбит кэмнэригэр үс эрэ сылга алтыһан аастахпыт диэн. Ол да буоллар, бу кылгас кэмҥэ Дмитрий тан үрдээх элбэҕи ылаан, үрдээх элбэх сүбэни-аманы ылаан, туох үлэҕэ-хамнаска барыта бииргэ сылдьан, уонна кини бу үлэлиир кэмнэригэр Олох онтон эстэн-быстан олорор хаһаайыстыбаны атаҕар туруорар диэн үрдээх ыарахан эбит. Ону баһайын били Дмитрий баарыгар ылыммыт былааммытынан бу сир оҥоһуутугар кыттыспыппыт кыттыспыппытыгар бу Дмитрий оҥорбут үлэтин, ылбыт техникаларын дьэ киһи көрөн сөҕөр, махтайар. Уонна бу үлэлиир кэмигэр киниэхэ үрдээҕин көмө-тирэх булбут дьоннорунан Анна Прокопьевна, Николай Ильич буолаллар уонна нэһилиэгин дьоно. Онуттан Дмитрий Дмитриевич оттон биһиги өйбүтүгэр үрэхпитигэр куруук баар буолуоҕа, оторо-оторо ахтан санаан ааһабыт уонна биһиэхэ бука барыбытыгар олох үтүө холобур буола сылдьыаҕа диэн. Сөп, махтал. Өссө төгүл Данил Данилович бу Дмитрий Дмитриевич үлэтин соругун халхаан улуус депутата буолан талыллыбыта. Мындаайылар дьэ олус үчүгэйдик өйөөннөр Данил Данилович депутат оҥорбуттара. Иннинэн туран билигин одноклассниктарын ыҥырыахпын баҕарабын. Нюргияна Емельевна Гоголева кэлэн олорор. Бииргэ үөрэммит одноклассницата, доҕоро, ону дьэ тылла биэриэхэй. Үтүө күнүнэн манна кэлбит ыалдьыттар. Билигин кыратык артан санаан аастахха, биһиги биир саамай күндү доҕорбут, табаарыспыт Димабыт Дмитрий Дмитриевич Ноев туһунан кыратык артан санаан ааһыаххайын. Биһиги оҕо ааспыт, ааспыта бу Амма өрүс үрдүтүгэр турар хаамай кэрэ нарын айылҕалаах Мындаайы бөһүөлэккэ. Оҕо ааспытыттан биһиги Дималыын детсадка бииргэ барбыппыт. Онтон 1978 сыллаахха нулевой кылааска киирбиппит. Оччолорго биһиги үөрэнэр сылбытыгар оскуола директорынан Егор Афанасьевич Сменяков үлэлээбитэ, кылаас салайааччытынан Индрахинскай Афанасий Афанасьевич, онтон кэнники Попов Гаврил Гаврильевич. Биһиги кылаас сүрдээх туох этибит Сүрдээх эйэлээх диэххэ сөп, сүрдээх айдааннаах этибит, меру мөҕүллэр этибит. Ол гынан баран туох баар тэрээһиннэргэ, спортивнай күрэхтэргэ барытыгар инники буолааччыбыт. Онтуойбут даҕаны бу кэнники сылларга көмөлөстө диэхпин сөп. Тоҕо дьадаҕына биһиги сүрдээх эйэлээхпит, түмсүүлээхпит. Онно биир тутаах киһинэн буолар биһиги бу Димабыт. Кылаас көрсүһүүтүгэр кини куруутун тутаах киһи буолааччы, уолаттары түмэ тардааччы кини буолар. Уонна бу маннык көрсүһүүлэртэн саамай дуоһуйбут, үөрбүт-көппүт Димабыт буолааччы. Наһаа истиҥ көрсүһүүлэр буолан ааһааччылар. 2019 сыллаахха 30 сылбытын бэлиэтээбиппит. Ол онно биһиги Намҥа бараммыт бу ыһыах буолбут сиригэр бэлиэтээн ааспыппыт. Онно айаннаан иһэн бу Эҥсиэли хочотугар кини өйдөөн көрбүтэ, тоҕо бу сыспай сиэллээхтэрэ, хороҕор муостаахтара олох көстүбэтий, аҕыйаҕый диэн. Онно биһиги дьэ кырдьык өйдөөн көрбүппүт, олох мэччийээччилэр суохтар эбит диэн. Итинти курдук кини барытын өйдөөн көрөөччү уонна үрдээҕин биһигинэн киэн туттааччы, мин кыргыттарым диэн биһигини ааттааччы. Үрдээх эмэй киһи биһи наһаа кининэн киэн туттабыт, үрдээҕин суохтаатыбыт. Бу үрдүкү баҕайы наҕараадалары ылбытын олох биһиэхэ элбэҕи кэпсээччитэ суох. Биһи холобура дии кэнники эрэ билэбит, оо оннук үрдүк наҕараадаларга тиксибитин. Уонна тан кылаас аатыттан кылгастык эттэххэ инник кылаас аатыттан махтаныам этэ бу кэргэнигэр Лариса Романовнаҕа кинигэ таһаарбыт Надежда Семеновнаҕа бу биһиги табаарыспытын күндүтүк саныыр киһибитин үйэтитэн маннык кинигэ тахсыбытыгар махталбытын тиэрдэбин. Олох кылгастык инник. Билигин тугу биэриэхэйиҥ эдьиийигэр Людмила Дмитриевна Спиридоноваҕа. Үтүө күнүнэн табарыгытын бу тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн итинник истиҥник эҕэрдэлиибит. Оттон бу бүгүн үөрүүлээх даҕаны хомолтолоох да күн диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон үөрүүлээҕэ диэн бу биһиги малбытын кинигэтин сүрэхтэниитигэр наһаа элбэх киһи кэлэн бу олорорбутуттан биһиги наһаа үөрэбит. Бу кинигэҕэ бары ахтыыны уруйбут дьоммутугар, спонсордаабыт дьоммутугар бэйэбит Ноевтар ааттарыттан ис сүрэхтэн эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Онтон Дима Тёрдун хонугар этэргэ дылы кини дьэ өлбүтүн итэҕэйэммит кылы тыл таххыбыта кинигэ таһаарарга диэн Онно дьэ Лариса Романовна киирбитигэр улахан махталбын тиэрдэбин. Сөп, онтон билигин аһаамай кыһыта диэн оттон кини эһиил биэһин туһахтаах этэ. Онно дьэ бу тыллар этилбиттэрэ буолла дии киһи саныыр. Оннуттан баргытыгар оттон дьолу баргыны баҕарабыт. Онно дьэ этэргэ дылы билигин Дима фуршетыгар бары киирэҥҥит үчүгэй баатык аһаарын. Дима наһаа үчүгдүк астыырын бары билэҕит. Ону биһимиттэн бары кыһалламмыт бу аймахтар наһаа үчүгдүк фуршет оҥордубут, ону бары билээрин диэн ыҥырабын. Махтал. Дмитрий кырдьык эппиттэрин курдук үрдээх кылгас гынан чаҕылхай олоҕолорун ааста. Кини дьону түмэр, инникини өтө көрөр бу таһыччы талааннаах, үрдээх таһымнаах, өйдөөх аналаах киһи. Бу кини туһунан кинигэ тахсыыта кырдьык. Осойунан кинигэ тахсыыта мээнэ киһиэхэ табыллан биэрээччитэ суох. Үрдээхтик уһааччы, тэнийээччи, бэчээттии турар массыына кытта дьанааччы. Ол гынан баран дьэ бу Дмитрий кинигэтэ олус сүүрдүк бэчээттэн таҕыста. Сүрдээх чэпчэкитик. Көмүөл Борис Павлов эмиэ ону бэлиэтиир, итинник постоянно кэпсэтэ сылдьабыт. Борис Иванович Павлов бу көмүөл кинигэ издательствота. Уонна оттон кинилэр балачча элбэх кинигэни оҥорбут дьон буолла. Аны бу кинигэ даже хоҕуруу хакаастанан кэллэ. Аны оттон хайдах хакаастаммыта, хайдах тиэллэн кэлбитэ барыта чэпчэкитик, үчүгэйдик барда. Аны төтүө киһи аата үйэтитиитигэр эмиэ ити хайаан даҕаны оруоллаах диэн ити бэлиэтиибин. Дьэ ону өссө төгүл арыйарыгар бу хомуйан оҥорбут редактордаабыт Надежда Семеновна тылы биэриэхэй. Үтүө күнүнэн манна мустубут дьон-сэргэ Дмитрий Дмитриевич үтүк саныыр чугас дьонноро, аймахтара уонна коллегалара. Эһини барыгытын тыа хаһаайыстыбатын күнүнэн Дмитрий Хаамай сөбүлүүр бырааһынньыгынан буолуохтаах эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Сыспай сиэллээх күн сылгы барыта кэлийэ, эбии үксүү турдун. Онон да этэргэ дылы бу бастакы сүрэхтэниим диэбиккэ дылы бастакы кинигэм онтон тахсан үрдээҕин долгуйан этэргэ диэри Сайыҥҥы кэмнэргэ күстээх үлэтэ барбыта дии. Лариса Романовна олох этэргэ диэри ахтылары бардын бириэмэтигэр олох булҕаахтар-булҕаахтар курдук олох по полочкам. Бу киһи хаһаска эрэ биэрэр, бу киһи биэрдэ плюс диэби курдук. Инньэ гынан үлэ-хамнас сүрдээҕин түргэнник тэтимнээхтик баран оттон этэргэ дылы бэркэ түмүктэнэн буолтун сүрэхтэниитигэр мустан олоробут. Ону манна мин кыратык бэйэм авто үлэлэспит эҕэйэбит киһи быһыытынан кыратык тугун этиэх баарабын. Вера Половна үрдүү үчүгэйдик ис хоһоонун барытын кэпсээтэ, мин онно тохтуу барбаппын. Гынан баран бу иннигэр буоллаҕына, ол идеята маннык диэн холобура бу үс бастакыта эргимтэ диэн түһүмэх буолбакка холобура эргимтэ быһыытынан киллэрбитим сөп. Онно буоллаҕына аан бастакыта буоллаҕына туох диэҥэ киирэр тапталлаах күндү киһибит диэн. Мин аннааҕар ханнык даҕаны сатабыллаах, ханнык даҕаны күүстээх халайааччы киһи кини дьиэ кэргэнэ ханна бигэтэ уох, суйсай буоллаҕына кини үлэлиир үлэтэ хаһан даҕаны сиппэт-хоппот диэн. Инньэ гынан бу кинигэни аан бастаан кини дьиэ кэргэниттэн, кини оҕотуттан, уруутуттан аҕалаабыппыт. Холобура, кини бу манна бу үлэтин хамнаһын ситиһиитигэр тирэхтээбит курдук оҥороһун буолар. Иккиһигэр буоллаҕына кини дьон тирэхтэнэн баран ынырыктаахай күүстээхтик республикаҕа биллэр халайааччы буолун тахсыыта бу иккис эргимтэтигэр холобура кини аата история кэрчигэ диэн манна министр кытта кини хайдах курдук хайҕаан хайдах курдук республикаҕа улахан өҥөнү оҥорбутун киллэрэн биир ыстатыйа киирдэ. Ол кэнниттэн дьэ бу киһи аата сураҕа этэргэ дылы мин уопсай тугун этэбин дии. Дьэ сураҕара дьоннор соһуйаллар этилэр. Ты ким кими ким оҕолой диэн. Былыр-былыргыттан ханта сыдьааннаах кимтэн киннээх диэн бар. Дьэ онно бу үһүс эргимтэтигэр удьуор дьонтон утумнанан диэн бу дьоннорун киллэрдим. Мына бу мын кини дьоннорун билбэт буоллаҕым дии. Бу кыра оҕолоро буруйбут ахтыларын ааҕа олорон дьэ кырдьык даҕаны удьуор дьон дьонтон утумнаммыт Дмитрий эбит диэн холобура бэйэм эмиэ түмүккэ кэлбитим. Ити үс эргимтэ киирбитин кэнниттэн биэс түһүмэх барар. Дьэ чахчы бу үс эргимтэни толорон ситэрэн биэрэр. Ону итинник бэйэм кылгастытын бэйэм туохпун киллэрэн биэриэхпин баарабын, өйдүөсэ өйдөбүлүн. Оннуттан өссө төгүл наһаа элбэх киһи кэлбиттэн үөрдүбүт, астынныбыт. Уонна өссө даҕаны Дмитрий аатын үрдүктүк тутан, кинини ахтан-санаан, кини курдук үлэлиир-хамсыыр дьон үксээн, тэнийэн истэҕинэ биһиги улууспут куруук инники күөҥҥэ сылдьыаҕа диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Уонна барыгыта дьэ махтал. Особенно Лариса Романовнаҕа, Афанасий Афанасьевичка бу кинигэни иилээн-саҕалаан таһаарарбар олох түүннэри-күнүстэри көмөлөспүт дьоммор махтанабын. Сөп дьэ билигин тылы Лариса Романовна биэриэххэ, уолугар Дуолаҥҥа биэриэххэ. Дуолан тахсыбыта гимназия барбыта. Дьэ Лариса Романовна пожалуйста. Үтүө күннэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Бүгүн мин кэргэним аҕабыт Ноев Дмитрий Дмитриевич кылгас олоҕун кэпсиир Дойдуга анаммыт олох диэн кинигэ күн сирин көрбүтүттэн олоһун долгуйдум. Уонна оттон бары кэлэҥҥит ахтан-санаан убаастыыр буолаҥҥыт кэлэҥҥит ахтан-санаан ааспыккытыгар кини олоҕун кэпсээн сырдатан ааспыккытыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Кинигэ улаханнык ахта барбаппын, бары үчүгэй сырдаттыгыт, аҕынныгыт. Ол иһин кинигэ литературнай редакторынан үлэлээн, таҥан, хомуйан оҥорбут Надежда Семеновна Борисоваҕа улахан махталбын тиэрдэбин. Киниэхэ махтал сурукпун уонна кинигэ бэлиэтин оҥотторбуппут, кинигэ бэлиэтин, сибэкки дьөрбөтүн туттарарбын көҥүллээх. Бүгүҥҥү тэрээһини, тэрээһини тэрийсэн, кинигэ саҕаланыаҕыттан биһиги бастаан Афанасий Афанасьевич хоһугар киирэн үһүө буолан мунньахтаан турабыт, Данил Данилович буоламмыт. Ону аан бастаан хомуйууну, ахтыыны хомуйууну саҕалаан диэн Афанасий Афанасьевич биһиэхэ эппитин кэнниттэн дьэ ахтыыны хомуйан саҕалаабыппыт. Афанасий Афанасьевич Топпаев тэрийсиитигэр хара маҥнайгыттан күн бүгүҥҥэ диэри үлэлэһэн кэллэ. Көмүөл редакцияҕа киирэн бэйэтэ кэпсэтэн, бу кинигэбит бүгүн күн сирин көрбүтүттэн наһаа үөрдүм. Онон Афанасий Афанасьевичка эмиэ махтал сурукпун, кинигэ бэлиэтин туттарабын күнүм. Кинигэ спонсордарыгар улахан махталбын диэтэхпин баарабын. Биһигини кытта тэбис-тэҥҥэ эмиэ үлэлэһэн, сүрэҕинэн ыалдьан, спонсорданы буларга көмөлөстө. Бэйэтэ улахан көмөнү үбүнэн көмөлөстө. Дима табаарыһа Данил Данилович Павлов. Киниэхэ махтал сурук Кинигэ элбэх курдук барыта спонсорствонан үбүлэннэ. Ону улахан спонсор спонсорынан Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министерствота буолла. Онон министр Александр Павловичка бүгүн барҕа махталбын тиэрдэбин. Дима уһуннук үлэлээбит тэрилтэтэ Чурапчы кооператив буолар. Онон махтал сурукпун кини салайааччытыгар Николай Афанасьевич Аржаковка туттарбын көҥүллээх. Дима кэнникүллээбит тэрилтэтэ Мындаҕаайы кооператив эмиэ үбүнэн улахан көмөнү оҥордо. Онон кинилэргэ махтанан тураммын Александр Андреевичка махтал сурукпун туттарабын көҥүлэ. Баһына хаастолортон Ямаһамай алтыспыт баһына хаасыбата комплекс баһына хаасыба буолар. Онон кини уолаттарга Иван Николаевичка махтанан тураммын махтал сурукпун туттарабын. Биһиэхэ спонсорынан өссө Куб пригородная тепловая сеть көмөлөстө. Илья Ивановичка туттарабын көҥүллээн. Уонна бары эмиэ көмөлөспүт, ахты сурбут дьоннорбутугар истиҥ махталбын тиэрдэбин уонна бииргэ үөрэммит оҕолоругар, студеннаабыт оҕолоругар, аймахтарбытыгар, бэйэм үлэлиир коллективпар, финансовай управлениеҕа эмиэ барҕа махталбын тиэрдэбин. Бары доруобай, дьоллоох буолуҥ. Чурапчы Бигэ сүрэхтэниитин түмүктүөхайын билигин дьэ прожекка киириэхпит иннинэ хаартыскаҕа түһүөхайын табаарыстар. Бары манна кэлэрбит.